Alo, nau pio mai nong kalai. I le suafa pa ia o le atua o le ona le malosi o malava. O le alofa e whaavavau. Ona o le pule au le lalolangi ia i lea i le atua na o ia. E a fio i mea umalava ma o le pulenga e whaonga ina e tangata anu ma le Palemene o Samoa. I totonu atua oi na whaasinoina mai tu la fono le atua o se tofi pa ia tu whaasolo. Lo mātou atua siri se mātou te whatangi sia le anganga o le loto mawalalo lau pule whaitotas. Ina ia toto ifo lau whaunga mana i lunga o le nei Palemene. Whaatonu mai oe, ina ia tonu ai a mātou whe lafo inga mo le whaasili ina o lou lava vi ina. Ma le soifua lau le lei o tangata nuu o Samoa. Lo mātou tamae o i le langi, ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo, ia whaia lo finangalo lau langi e peo na whaia la. Ia e fuai mai a te mātou le asunei o mātou mea ai e tau maneas. Ia e whamangaro ia te mātou ia mātou angsa. Peo i mātou fōi na mātou whamangalo i nātu i he wanga reanga mai e. Aua fōi taitai nei mātou ai le whaososonga. E rā vea i a te mātou ai le. Wai o na mālo marima. Atoa marivi i ngai whaavaula. Amen. Whaftai. O te whasisilatu ua amatalia nei taurumanga le fono au whaitula fono. Ia o whalongolongo i loa lofa i le tai au. A wā o te whātua i a te oi. Ia e whasino mai le ala o te savali ai. A wā o lo nauna watu lo loto i a te oi. Le ali ia e lawe ina au ia ita mai o te lafi atu ia te oi. O ia lava na ia saunia le nei aso. O le aso fau o whamanuyanga o le langi ua ia te tala mo i tātou. Tātou te ori ma fia iai. O le loto whaafta ia e lea i le atua i le nei tai au fau. Ona olona alofa muti vale mo i tātou malo tātou varauina. Ia sanga whaapaleina ma sanga whaala e ina pea o ia i le vi inga e whaavavau. O pa ia mamalu o tia whau e le avea. O pa ia e tū mau e o lava e le whaavavau. A o mamalu foi e le popo i se upu ale no foa. O lea ua pale le asanga i le maa whai le lea. E peo le upu i tae o i atua. Ina ua utuliu matangi o le waa na i le siu i sisa. I le fio mai o lau fionga i le li Palemia o le taitai o le malo. Fio lau fionga le tamaitai sui Palemia. A fio fionga i minsta o le kapeneta, fa pea fionga i minsta langolango. Fio lau fionga le taitai o le tuangai ma le sui taitai. Fio lau fionga le sui fonga fitalai, sui malu umo le tātou Palemene.
Tai au a fua ai lau o maua. O te ofo alofa ma whata alofa atu. Lo o tau soifua manuia ma le langi mama. Whamalo le usu. Whaftai whamalolosi mo le vala awina ma le whaawina o le tātou ngā ruenga. Le a fio mai o sui o mta ngā ruenga, whala po tonga tu maoto le tātou malo. Ai tainane foi o niso le atunu wa au wai mai i le nei tai au. Malo soifua manuia. Samoa i o tulanga whalupe lupe ina le atunu, i lau tapua inga mamana. E le ngata o Samoa nei, ai whapea foi i atunu mamau. Whai le leo whongaftalai masui o lau Palemene. E ofo alofa ma whata alofa atu ai. Tai au manuia, malo le langi e mama. Tapua i mai ama le manuia, na o tātou uso i sasae i o tulanga whalupe lupe ina. Ma tau te whātalo whātu le nei tai au, i lo o tau soifua manuia ma le langi mama. Tāpua i maia ma le manuia. Tātou ngā ruenga le nei aso, i alo whangia e le tua. E le o lilo, o lo o tāpuai, ma tāpua ia o tātou whaiva, e nei o tātou i tū malo, masi o tātou watono. Ia ngā le le li, whamanuia le usunga whono le Palemene le nei aso, manuia le tāpuai mai le atunu, ai maise o nei o tātou uso i sasae. Tui nātou pepa. Pepa le Palemene loa filos-flu ono, loa filos-flu fitu, numero fas-flu iwa. Le poti fale tau sanga le pulengo fela ua inga le lau le ele. Mo le tau sanga fale tupe lua filos-flu fa, lua filos-flu limo. Fa lora lau fio. Maluenga o le aso tau le malo. Fai tau ngā tulafono tau whaofi. Tulafono tau whaofi o le whatau ino tupe, lua afe luas fulmoleono, lua afe luas fulmolefitu, fe lafo inga whaua ulunga o le whaitaunga whalua, aso fono valu. E tolo pōta urmanga le fono au whaitula fono le aso fono ananafi, ua mai asa unoa tari whaitau le fionga le minstao tupe maua. I mata upu sala ngā i sa unuanga whalau e tele suis fono le Palemene. Ia o le avanoa le nei mo le saunoanga, tari fuaitau, ala ua fionga le minstau tiute i mata upu salanga e sui. Ma le whalona. Whaftai mo le avanoa i lau fionga le whonga fitalai. Natu le nei tai au, o le aua lafo i le liu le tautai le whaapolo ma le whaasangi na alo whaiwai ei i lau fionga i le whongfitalai. Le alavala ua whaafonga maua le paia maulunga o le nei maota. A tātou whaasangi le atua Lona alofa malona ngā lelei e manuia ai o tātou whaiva. Le fōua whasa o le tumu le fulu o le tawaisini. O le sa e tiu ma tatoanga. O a le wha mua mua le nei aso e nei a sao i manu. Pātu foi malu i puenga i lau whionga le whumtalai. Tusai o le tātou o se whono wana nafi. Ma wai le awa noa e to e tā pena le lei ai. Ia ma whaa wawi nai. Se manatu fo i o le ministau tiute. Ia wale whātinoina o whaivol mtanga luenga. Ia e maise o le lava loa pa ia mawalunga o le maota. Ua maluali i le tupua e peo le suafo le tula fale sa le valasi. Ai nā moli i le maota e peo le tala ia pestali luma iava na i vailoa. Ua o lea ua matali i lau whanua o tia whanua nei, tia whau nei.
E pe o le saafi le maota o le whautanga tangi a Samoa. Ai sei whataa ma whili ai le afa, ma soa ai le pule, a wā se manuia o Samoa. A wā le maota o le whautuna tangi a le atunu. A le so, o lea ua pasioa pa ioa, ma ua mamalu foi ma mawalunga, e peo na iloa e toa ma fiti lagi pula, ina ua papatonu le whaiva o pili, a e tamatautonu le suafa o le tamaitai palauri. Mua la ia o le atu laupua, na i tali pai pai, a wale vi inga o le atua. Ai manatu te leto e seu ta filiina le la. O wa lea ua fai fo la lango le folasa. Ma ua li lingo foi le mata whanua. Na ua malu maunu le whanga te seu wali. Ai au tele i la sia la le la tonu na i le fale tua masanga. E mua mua na o ta fai le niu ata. O wa lea ua au piu pa ia o le Palemene. Iona ngalu tata. O te whata alofa, ma ofo alofa atuai, ma le lau fonga fia fia i lau fionga le fonga fitalai o le maota. Whata alofa, ma ofo alofa atu i lau fionga i le li Palemia. Lau sunga i le lauli le mali atoa le watea polata i vao fosi Smith. Le sui Palemia, minista o kapeneta, whapea sui minista. Ni ua le vai o sina i le nai tu o le maota, o te whata alofa ma ofo alofa atuai, i lau fionga i le taitai o le tua ngai, ma le sui taitai. Whata alofa foi i le fionga le sao whapito. Papea foi sui mamalu umo le Palemene. E le la aloa foi se whata alofa i le sui fong fitalai. Le whailautusi ma le sui whailautusi. Ma le mamalu le au whainga luenga o le official fono. Whata alofa foi ma ofo alofa atu i whaululunga o matanga luenga umal malo. Ai mai se whala putonga tu moti. Ai tainane le mamalu o le tāpua inga le atunu o lo mawhai o le tātou mafuta i le nei tai au. Te whata alofa ma whatu lou foi. A wā le tāpua i te talo a le au mamalu o le malo. Lau a fionga atu i maleli whano vale toa so alau vi le lua ma lau masiofo. Tainane le a fia o sa se tolu. O sui o le fono o sui tau fia mau tau whalitua. O whalo whātu foi le whamasino sili, ma le presidente o le whamasinonga. Ia lii ma tamaitai whamasino, whapea le mamalu o le whamasinonga. Ua mamalu ato ai nei le maota ua lo tāpua ia o tātou whaiva, e le pa ia o mawalunga i ainga o tupu, ainga o nofo, ainga o papa ma ainga na whai Samoa. Tainane le awhia o tama ma o lato ainga. Ainga ma o lato tama le usonga tu mua mpule. I tu au ma la taua. Ainga le tai ma le waa o fonti. Ua mamalu ato toa fo ya waa. Le sila mai o tato uso i tu tuila ma manua. I le awhia o lau fionga il kovana sili. Ma le lu tena kovana. Whapea maota e lua. O wale paia maulunga ya sua ma le vai whanua. Fofo mai tūlangi sa ole ma sale au mua ma le lau niu na sailua. Whapea foi le mamalu i le la au na motasi ma tō le whale ula ma tama o le manua tele. Manatu o paia ia ma mamalu o Samoa o lea wai uma la lato tāpua inga i le maota le nei. E a mata mai le taisa masama o le tui manua.
Se ia pa ia fili mo pule tuu na ta wilo ai malo. Lau fionga le fong fitalai. Ta wi ai na ia se mo o se o fa pa ia tu le pa ia mawalunga. O le tapua inga so tu malo pelo le fangam fale ase la. I le amata mai mata utu o le malai o le toto e a fio ai la inga swafa. I ale malu ma le mamea ma lo lua fale na lua fua. Susu le usoli ma le malu ya sa le ali. Tulou na foi malai fono i vaiana ma o le faa. Ma vaipu a wale sua sua. Fio fa muina, fio tua pepe o le mapu. Sule usoli ma malu mai nga ngai folvao. Tulou na le malai lo tone ma mtavai a fio ai fui ma malama. A fio tu sani le fai ao. Ma malu mai le ateri fai ngā. Tulou na le malai te whang manu. E fio ai tuala ta male langi o le papa antausi. Fio ai tu sani, e fio ai le au pepe. Su le matua o pale. Ma malu mai sa yauta. Tulou na foi le malai sualo ma vatia. E a fio ai le ainga sa tuala i le uso malai lawa. Lau tau whātu i maiawa o le tawhai paia. Lau whatalainga ma sina lupe ma lau tūlau niu. Lau tau whāwhi nau le la au na whau a ana. Lau tau whāwhi o i wā o le tapau whanua. Le mamalu le whaltu sa wailu ma le nofo i tuainga. Tūlau na foi malai fono i mulivai ma lau toa. E a fio ai la inga taulangi. Su leu soli. Fio le matua o sa tuala. Su sa maila maliu mai polo e whaal fale ana. Ma tangata o le vavau. Tulou na tanu malala. O le ele na tanu ai le pute o le tamu. Lau fionga le fongfitalai. Whapita o ngafa se langona a wale au sa le vi. Tulou na lava le sasua whawhenga inga umo so i tu malo. Ma o tau whaltua. O whawhenga inga taulangi uma le pa ia o la inga sa tuala. Ma le tama sa tuala teinane le matua ma le taulangi. La tai nganga olo, nganga e olo ma le tu. Le mamalu whaltu sa wailu. Teinane le whale ana mpolo e wha ma tangata o le vavau. Whawhetai ma wha malo yo o tau whaiwalo fiao. Ai mai se o lo tau whawhale le malu. Ma whaapuna paulia i lea fioanga. I lau tau tāpua inga te talo. Mano no manua wā se manuia o Samoa. Whaaftai lau sunga le toi ina. Lau sunga tu i tonga leota ma le whaltua. Whapea whale no whawhea ngainga mo tau whaltua. Pata alofa foi se o tamaa whaleanganga. Lau sunga wau e sau. Man faltua ya susi masia matu e kalesia i safato auta. Malo le pale, malo le folau, pa tai tapua. Lau fionga le fongfitalai, se ua fea lava, sia matu matanga luenga. Lau fionga le minister lango, lau fionga la vea Solomona, pa pea lau fionga le ofisili, lau fionga mulipola le malu malitino. E le whaangaloina foi e tautua afutoto le fionga ia fonti tala i tupu li a taefu i le matanga luenga i le tele o tausanga o upo la tatou whaamavaenga sa uia ina alu o lo iai foi nisi ava noa e tele te tala mai e le atua mo la ua fionga fonti e tāpoi maia se iau liwane. Se i whaleo so tātou sao a wale tala whātau o tu al tupe le nei tau sanga lua olu fitu. Ma wha malama nisio ma tā upu sa la ngā e sui malu al Palemene. Lau o fionga le fongfitalai. E fia whaleo ina i le nei tū la le nganga whawhitai le minister tupe.
lau fionga mulipola na rosa, le fionga i lo ofisa sili, male matanga luenga, e tu sai o ngā luenga fita, sa tō ngā pāti ai, wa le mea moni e le whaingo fie le tau whaso soina o se leni, mo matanga luenga male malo, ai mai se foi o le atina e ina o le atunu. Whaftaia foi le taitai fono, sui taitai fono ma le komiti wha Palemene o tupe maua, ma tupe totongi. Lau fionga le fonga fitalai, e matuatu langa ese le tala whatau au tu o le tupe lua olu ono lua olu fitu, o le au atatu au sia le nei whainu mela, e tasi tesi ma le lua piliona. Via le atua. Via le atua ilo nā lofa, malona ngā lei whasoa. Ai manatu le au se e loa mo le wha malam la maina, o whesiri sa la ngā ai, e le mamalu o sui usu fono le Palemene. I le maitau atu i le taimi o sola, e le i tele ni sui mamalu nā whea le nei matanga luenga. I ni o lātou finangalo whaalia petai, o le a o tau mawhai e tali atu, e winga i finangalo na fola sia, e pei o le finangalo na whaalia, e le sui taitai o le tuangai. O le fasili, pe ai se a ua si tia ai tiute, ai leo si tia pasene o tupe maua. Momoa, e whāwai ngā tele. E fontalai e le sa ufsiri whapelan whai. Ala o... Lau a fionga. Ala tali na whai. Ia, mali e mai ale minstasi ia. Mali e lo fina ngalo le taitai o le tuangai, o le sui taitai o le wha pea whai e sao lau whalonga. Wha malulu atu. E lau a fionga le taitai, o le sui taitai. Sui taitai. Sui. Ia, malo on sai. Ia, te sila fia le sofisili. Ia, tu le wano sui te. Nonga le taupu o le ua a fea le fionga minsta. Le o fisili ai le ise si te ele o si tia ia mo la fonga tongu. Nonga winga mo meo import duties, excise tax, me papena. After no fionga, le la... Whawau sau noanga lo whionga le mista? E whawaenga o tupe maua loa wina le official tute mai la fonga o ta ua. Tupe maua, lua olua lima, lua olua ono, tute mo loa whaul whale mai. E iwa suma leono miliona, wha se lau tō suma lewalu afe, ono se lau ma leono. Lua ono e lua fitu, se lau ma le valu miliona ono se lau ono sumatasi afe, tolu se lau vale lua, malu lua. Ese senga, se ful ma lua miliona, lua suma lua se lau lua suma lua afe, fitu se lau fitu ono, ese fulu ma le lua tesi ma le fitu pasene. La fonga VHST o loa faul fale mai. Lua se lau lua suma lima miliona, lima se lau tol fitu afe, iwa se lau lua su maltasi tala. Lua ono, lua o lua fitu, e lua se lau lima lua miliona, lima se lau lua se fulu afe, fa se lau tol su maltasi tala. O le ese senga, e lua su maleono miliona, iwa se lau valu lua afe, lima se lau se fulu, pasene se fulu malua. O isi la fonga o loa faul fale mai, e iwa suma le fitu miliona fa se lau iwa lua afe, valu se lau fitu fa tala. Luolu ono, luolu fitu, se lau ma le 5 miliona, ma le ono suma le iwa afe, fitu se lau valu fa tala. Ese senga fitu miliona, 5 se lau fitu ono afe, iwa se lau se fulu, e fitu tesi ma le valu pasene. Ile maita watu ile taimi o sola. Ele itele ni sui mamalu na fele nei matanga luenga ni o lato. Petai. Le alava la fanga solo atu. Ia le fanga solonga o tadi. O le isi fa malam la maina o le fasile sui tai tai o le tuangai.
ua whamauina le finangalo o le sui taitai le tuangai le si tia o le tupe auina ai le o iai se si tanga o tupe maua o le tali le mtanga luenga pe whape feo na au sia le auina o le tupe tele o si tia i le tala o le tupe luolu ono luolu o fitu o le au fai e ono suma le 2 miliona valu se lau iwa suma le iwa afe iwa se lau ma le valu po le se fulu ma le 2%. O le tanga ia mtanga luenga i tonu o le whaanga i o inga o le auina o tiute po le enforcement ma le compliance. Masa iri awala e mauti noa ai o tiute o lo auina sao ma o ngatasi ma whawai tala whiangai ai. Ma ia mata i tū ma taum whaina ia whaai titia tū langa o lo whaatino ina se se e peo le whaonga ina o whaamatalanga le sao e fua i ai tupe au ina. Whateiteinga invoices e le sao. Whaatulanga ina o loa i le tiu te sao. Clarification maisi vaenga. O le sui mamalu o whale alupo fionga ya au tima le vai. No fionga fong pitalai. Sa fesili. Sili fia mal malama. Ia, sei fai foi se malo longa lo fionga le minsta lo va tu lai mai le fau la vele sui te tai le tu ngai tu lai mai. Ya tai lo fionga mo le no. O le wa ma wa tu ia mo meo ma fuanga tasile ma fuanga mo meo invoice le sao. Le ma o tu sa no ngalo fionga. Ve sili pole ala se fu fuanga mtanga luenga ua ma ua uma ia compagnie faia ia mio ala se fu fuanga mas fa tau mtanga luenga. Toi mo uma tiute ia male nga i luma. Ja, o mau mai lau fionga le minstal fa sili ma fa ula ver mo mo o invoices fo nei fa ia fa tau mtanga luenga sa no mai. Manino le lei ma mau le lei. A faia ono sai de sui o le afanga solo tua ma mau o mai le meolo e finangalo iai. O le sui o fale alupo fesili fa manino mai le vaivaina o tiute ma tupe maua. Tali o le vaivaina o tupe e tatau o na oina le ofisa o tiute. O lo i le pa fitu ma le pa valu o le tala fa tau o tu o le tupe. Lua olu ono, lua olu o fitu ma le ata umfai au ili atu. O le ofisa o tiute le teipo lua. Tupe te tau o na uina, lua olu ono, lua olu o fitu. Tupe maua. Lua olu o lima, lua olu o ono, lau te lenga e fa se lau iwa se fulu miliona. Iwa se lau sumal valu afe. Valu se lau lua fa. Lua olu o ono, lua olu o fitu. E lima se lau lima sumal tolu miliona. Valu se lau se fulma le valu afe. Fitu se lau tolu sumal lua tala. Ese senga. Ono sumal le lua miliona. Valu se lau iwa sumal le iwa afe. Iwa se lau ma le valu. Se fulma le lua tesi ma le valu pasene. O le vaenga na lua po le table 3. Pasene o tupe au ina e ofisa o tiute, luolu ono, luolu fitu, whamtalanga. Au whai o lau te lenga o tupe mau ale malo. Lua olu lima, luolu ono, valu se lau, ono suma le ono miliona. Iwa se lau lua iwa afe, ono se lau lima iwa tala. Luolu ono, luolu fitu, tasi le piliona, ma le valu miliona. Ma le tolu suma le wha afe, lua se lau se fulma le iwa tala. Tupe au ina le ofisa o tiute, wha se lau iwa se fulu miliona. Iwa se lau se fulma le valu afe, valu se lau lua suma le wha. Lua olu ono, lua olu fitu, lima se lau lima suma le tolu miliona. Valu se lau su valu afe, fitu se lau tolu suma le ono. Pasene wha i tupe au ina le malo, e lima sulman fitu pasene. A le lua olu ono, lua olu fitu, e lima se fulu ma le 5%. I
le tausanga whaaltupe o lo talano aina nei, le lua olu ono, lua olu fitu, e 5 se lau, 5 suma le 3 miliona, valu se lau, se fulu ma le valu afe, fitu se lau, 3 suma le ono. O lo i tonu o le tala le tupe, tu salea ma le suma le lua, tesi ma le valu pasene, po le ono suma le lua miliona. Iva se lau, iva suma le valu afe, iva se lau ma le valu. Tala. Ua si ti ai whatusa i le tausanga e lua o lua 5, lua o lua ono. O lea whai e tusa lea ma le 5 suma 5%, o lea whai o tupe maua le malo, i le tausanga whai tupe lua o lua ono, lua o lua fitu. O le waenga lona wha. O le whamatalanga sao o tupe maua po actuals, le tausanga whai tupe lua o lua 5, lua o lua ono. Tupe maua whātatau, whāle tupe lua o lua 5, lua o lua ono. E whā se lau iwa se 10 miliona. Iwa se lau se 10 malvalu afe. Valu se lau lua su malwhātala. Tupe au ina sao, o actuals. Maile o tasi, masino iulai, lua o lua 5. Ile lua tolu, ole masino Iuni, lua o lua ono. E whā se lau fitu sulma le 5 miliona. Tolu se lau lua sulma le tolu afe. Tolu se lau fitu sulma le lua tāla. Tupe pa u. Sulma le 10 miliona, 5 whā se lau 5 lua. Lona winga, o le tupe leo lea tau wha ngā sole leo ina mai. Leo lo iai le fuanga almatanga luenga. Tau ona maua mai le se leni lea il taimi lea lo lao inai. Se full 10 miliona. 5 se lau, iwa suma 5 afe. Wha se lau 5 lua. O le pasene au sia po le take. E iwa se fulu ma le valu pasene. Ia o le e fua i le tupe maua ua au ina i le aso lua suma le tolu. Ma sino Iuni lua o lua ono. O le tanga i al mtanga luenga. O le a au sia lana tupe au ina le tausanga whal tupe. Lua o lua 5, lua o lua ono. Ma o le atau mawhai foi. E pei o na tā ua ina i au sia. Le au ina o tiute i le tausanga whal tupe. Lua o lua ono, lua o lua fitu. Ona ua atu leile sui mamalu o whale ata. Le ala i le pule rimoni ai afi. Fesili e winga i le system o le asikura. O loo whaonga ina e le matanga luenga o tiute maana stakeholders. Mo le sila fia le mamalu al mota. O le system wha computer o le asikura. Sa amata whaonga ina mai e le matanga luenga ma le malo. Talu mai le ploke te tele le matanga luenga. Ile tasiiva iwa valu. Anga iatu i le lua o maletas. Sa ilo nai le whātinonga ngā luenga mataiala. O le whanga solonga o le kiriaina o pepa o loa. Tangata whe mala ngai o waa ma o loa whaulu whale mai. O Samoa le ulu ai atunu o le Pasifika sa mawhai o na whaonga ina lea system, wha computer, wha nei on po. E whaanga yo iai ngā luenga uma a le official duty. Sa toi whaatino fo i le isi polo keti ati na e tede a le mata ngā luenga i le tausanga e lua o tasifa. Mo le toi fuata ina o tula fono whaavae ma tula fono whaatontonu o le tāpena ina o ta iala ma whaavaa o ngā luenga. O le ilo ina o le whaatulanga ina o tangata whai ngā luenga ai mai se le toi si tia ma le whaalelei o le system o le asikura mai le version o le A+ i le asikura world o lo iai le taiminei. O sa mo foi le atunu mua le Pasifika sa au sia le tūlanga mawalunga o le si tia o le system sa whaungai. Fa o le wha uminga o le asikura system, or the automated system for customs data.
o le system ma le malo au fatasi United Nations e whaonga ina e official duty a le tele o atu nuu o le laulangi mo le whaafaingo fia ina o le whaatinonga o ngā luenga e siria ma le se laulua sifulu atu nuu o le laulangi o loo whaonga ina le nei au unanga e au fiai ma le sulfa atu nuu o le Pasifika o loo whaonga ina le asikura e peo Samoa, Fiti, Papua New Guinea, Vanuatu, Solomona Matonga, atoa i maisi. E te le au ngā o le nei system o le asikura. I le whaanga solonga ma le taulumanga o tiu te whaatino o le matanga lwana. O loo mawhai o na mauai wha maunga o waa, uta ma wha moli, tangata whiawhioai ma pasese, o kampani ma tangata taitoa tasi o loo awina mai tu tonu, o Samoa o loa ma wha moli, o tiu te malafonga whaatatau mo o loa ai maise pepa ki lia mo o onanga ale ofisa o tiute. O loo so solo lava ta iala ma whainga whaavai o ngā luenga ma le whao ngā ina o le asikura. Mo ia ngā luenga whaatino o loo ma whaifo e le asikura o na pue ina wha maunga e peo na mo o mia e le ofisa o whainu mera wha mauwina o Samoa. O na tanga luenga o tupe, whale tupe tu tonu o Samoa ma isi matanga luenga o le malo mo lātou wha maunga ma ilo ilonga. Fitu o la skura fo i o loo ma taitu ina ai le wha malo sia o le au ina o tupe maua le malo. Mai tiute ma la fonga o loa wha au whale mai ma au ina atu i whafu. O loo fesoa soa ni fo i le system na ngā luenga mo pui puinga o tua oi. Hala i le wha o ngā ina o mea whai ngā luenga le risk management. Mo le ilo ina o tūlanga la matia e soani e filifili ai uta e maualunga le la matianga. Mo e mataitu ina e le au whainga luenga. Palu, ilona o te lenga o le asikura o se system ta ua tele e soani ile matanga luenga o tiute male malo mo le wha malo sia o manu lauti le nei matanga luenga. Mo le au ina o tupe maua mo le malo o le whaafaingo fie ina o pepa o kilia mo whata ua inga ai maise le mataitu ina o le puipuinga o tātou tua oi whaamao malo ma le manuia o Samoa. Ire ma le iwa o lo wa amatalia fo i whatalanoanga ma whiutanga inga o le tātou paanga a tātou paanga mai whafu mo se isi ati nae al mtanga alwenga. O le taimi nei o lo ana nafi ia whapea fo i la solua o lo whanga solo i pea ia le whatalanoanga a le office sili o tofia nei a toa i ma tātou paanga ia mai whafu. O tātou stakeholders ia ma agents il whatalanoina lava o le mata upul nei. Ia mautinoa ua mapo lo na whaongaina. Ai mai se o le sitia pea o le tūlanga maua lunga ma le lei o le system e whaongaina e Samoa. O le facility drugs o loo whiangai ai ma le matanga luenga. Tasi le mea o lo tūlanga matauti ai whanga solonga. Malia whenoa ala u whionga minsta, se whai fwoi sinau malolonga, wha malo le whololo e whau la vea whale atu toru tu atu le avanoa. Alo whaftai la u whionga, o le avanoa whaftai la u whionga minsta, i whai fwoi sinau malo, i ana o le ala le ana wha mawhai la u siningia o le system lea. Ana tua le peona e sao noa, tātou wala tunu mo le Pasifika na whatai tai ei. Mana tua le tau sanga le valu ma le whionga ili. Tai tai le nei tū. Tai mi o waia le waanga le Human Resource le PSC ma skama le whionga ya nonu olo i nei. Ka mako i tala ina o le system lea. E ka ua kele. O le e al masalo ya tātou le teimi e. E mai system whapea. E mai se o leftu a mai se whatai tai se atunu. E whaftai o leo tua e improve. Ma tua e alu numa. Le mele lengo siringi ai. O ngā le ku whakasinga nei tua nei. O ngā ele mo whainga link ma ISS systems. E whaftai tele la vai lau whionga le tu whamamlama nei vai ngata ua.
so swani lam tanga luenga ale mele na usidi e lolia o le wa sa no tonu wa le mta upu le e la va ia o loa ia mai tonu last 3 months amata mai apelila me o pe o pa u ila lo ia o loa ale foi la wa sa no suta se milion le tupe le pa u le terminei na ofesili ono le ho fo ngal malo tu sa no ia tuti o Fonotaga mafa ia arumia mfanga tele le tunu ia manisi foi o loa fa nga le tunu me se me o fo fale ai pe fa fe la e la fionga ona le wa esa no sulo pesene ono su vatuitia ono su tolu miliona le tupe fa popo le fo e mo mal tau sang fo ai a te ngai le output free border control border operations ele ai se si tanga o ngā luenga whatino o ngā kusa malava e ngā luenga whatino ne tau sanga ma ukal nge kau sanga whatupele anu nei ma tau sang fo o le ala le alena sili ai e a fo ile le tupe ao mai e lam tanga luenga mo le tau sang whatupele a sau nei ona e whaia si te leo tu langa lo fo ao mai e lam tanga luenga ma le whaala Ya, tu atu le mano fa wal sa no ngalo fiong minsta. Ya, va tai mole. Tu la ima fol suya wani so va ngai. Na fia mala mai. Ole se fulu maltasi miliona le ai tau. Onisi o tupe ole ai tala fo le tau tuli mai ele tanga luenga. Al tulanga pe ona yai le take do lo yai mole lo o fitu pe ona utaua o le la afa mautu le sa ilingo invoices ma me umane le ai ase me o suia tulanga pawalea ne ya fa mautu le vai ngai o wal tu pe mau wal me moni le o atole tele tu pe le mau no le mau popo vai ngale o le wa sa no le officiali o le amatua tu u ele ato toa mal mtanga luenga to sila to ai vaenga le mol fanga solonga ina ia usia le taket pe ona yai o le fisili ngia o le toax o lo fenga yai mal mtanga luenga sa mai tawina lava ele nei mtanga luenga le te le watu ngalunga mama natu faalia ile ofi mai o fala au fasaina i to tonu o se tatu o tunu pele o te toi fie fa te Palemene ma le mota i ngā luenga te tele al mata ngā luenga tiute sa fatino ilana pitola au o le pui ngo tua oi ma le saonga le mu le tausanga ua mawai se ia o mai le taiminei i le tausanga ua mawai e fitu operations sa fataunuina mai ulelei le ana mawhai o na mawina ai le lata i le lua se fulu kila kalama o le fuala au fasa aina o le aisa e fatu saina i le lua se fulu miliona ta la Samoa lona tau pe a fata wina a sila la i le te leo le nei tupe ai mai se o le tau fi ai o le ofi mai o fuala au o i tau te loa ai le mata ala o le tatu mtanga luenga mo le pui o le tatu tuaoi e iva te simalelima kilo kalama na mawaina ya Januari i le operation o le Olaf e tasi te simaltolu kalama na mawaina i se pasese na taunu mai i le regional airport i Faleolo e tasi te simalevalu kilo kalama na mawaina ya se tema i le operation o le Nomis o tasi te simalfa kilo kalama na mawaina ya Novema i le operation o le Via e se lau kalama na mawaina i le pasese o le Lady Samoa fa se lau fasu maltasi kalama na mawaina ya te sema i le operation o le kasi
ma le ono kilokalama na mauaina ia te sema i le operation o le partner. E ese mai ngā luenga sa mauaina i aisa, sa mauaina foi le au fai ngā luenga le te leo paipa e ula i nai le aisa. Whaatasi ai ma marijuana i le tu ainga ese ese. Ua mai o na tui na atu uma wha maumaunga, wha matalanga ma evidence. I le matanga luenga o leo leo, mo la lato suenga atili, ma leo wia o tūlanga wha le tonu. O nei ngā luenga uma sa te le se taimi o tā pena, ma fuafuanga ala i leo ina o mau, ma wha matalanga, le intel, e le au whai ngā luenga. Ina ia i loa tonu i la tōu, o loa tau ma whai e au maia, wha na nā, wha la au wha saina, i to tonu o le atunu. O lo soani tele le tātou system o masini wha ata wha pitoa i tai whau songi ma le poto masani o lau whai ngā luenga. Ina ia mata i tū le ngā solonga o nei soli ngā tū la fono o le au mai wha na nā o wha la au. Taimi sa mamalanga ima fionga lo fisili a fonti falani. Wha longo mai o wa mawala o avta vale. Inisio o aisa sa momoli na mai Amerika Samoa tulou. Ia mai pu Samoa anisio aisa. Ia sa iai foi wha matalanga whai mai Iuni aisa le minsta. Ia o le lava sa matuato e wha malama. I lunga o le ofis fasa lau le. Le whakasa le ai. Mama le minsta. O lau interview le na whaila utala. O ai al tangata e maua. Po lo uso, po sesio le mato ainga. Ave va ai so e ma ave e loka. O ina e tau mai ai. E mama le minsta le se meo a whainai. Tu langa le isa. A whaifo e umi sau fola sanga ma sau wha matalanga le ngai vaenga. O te tau. Ai se a. Matau tia. O tae le whale lea na mātou wa siasi e nafi. Tā lo whai. Te leo nei. O ai foi o alo lea tunu u. Te le na whale tonu. O leanga ma fau fau. O nisi sa le lei ngā luenga sa whai ngā luenga ai. O la oi tā. Ia o le mea lava leo lo tau mo whai e tineia. E le vaenga o le aisa. O na ua tele alo mo whanau a whaina. Rona malu, ili tausanga nei. Sa whaatino ai fo isi ngā luenga operations. Peta na o paipa e ure na ai whala au whasaina na mawhai o na mawai. Iwa, ai o lo whaawau pia ngā luenga mta ngā luenga whaatasi ai ma ngā luenga. Whai whaatasi ma mta ngā luenga o leo leo mana paanga. I le au ina mai o wha matalanga tala whea ngai. Mo isi ngā luenga matai tū. Se fulu. E ta talo atua i le mamalu al tātou o tunu. Ina ia wha ailoa mai le mata ngā luenga wha matalanga moni. Ma le sao. E ta pena le ai ngā luenga wha tino le mata ngā luenga. E sa ili lātou o whaia nei tū langa le. Ma le sumatasi. O le tātou ngā luenga whai whatasi dea. Mo le saunga le mū ma le malu pui puia o tātou tua oi. Ai maise nai o tātou tangata. Ma whanau lalo vaoa o le lumanai manuia o Samoa. Tolu tesimal tolu, se tangai po lava a tātou taifau. Ta si le afsiri na afsiri ngia ele. Whionga sui o malu me whaleata. Ele whaatino ina o ngā luenga al mata ngā luenga o tiute. O le tali. E tolu a tātou taifau o lo iai le teminei. E lua taifau al matanga luenga o tiute, ma le tasi le matanga luenga o leo leo, mo le sila fia. E lua taifau whao popo sa tau sangaina al matanga luenga le Polkalame a New Zealand, o le Pacific Detector Dog Program, i le masino se tema lua o lua lima. Peta, na o le tasi le taifau, e ngoa ia wilo, ua wha matuu mai le masino a perila lua o lua ono, ina ua maea o onga whaapitoa mo le ali ofisa sa malangatu i New Zealand
mo le au ina mai o le tai fau songi ia wila. Mo le sila fia le Palemene. E le mawhai o na mana o mia loa le tiute se tai fau o mai loa. Le ai. E te tau o na alu le tangata e o i o. Ne ia wha maasani e le tai fau. O na toe fo i mai lea. O la e maasani le tai fau tangata le tau le handla. O le me fo i lea e le so na wha matuu mai ei tai fau. Tau o na o ina le rei. Ina ia i loa le rei tūlanga. Ai mai se lava o meo wha lau whasaina. E tasi la le tai fau o lo talia i le teminei. E a toa i ai le tolu o tai fau mo le matanga leonga tiute peitai. E mo mia mua le o ina o le tangata e ngafa mo le tai fau. O le handla. O na whato atu uina mai leo tai fau. Mo le sida fia fo i o mai o na tāpena ina le tau sanga mo se isi handla whao popo. Whaatasi e malana scout o officer. E tu ina atu i le PSC ma le officer tupe. E pe o na talanoa ina le budget screening al matanga luenga. O tai fau umanei na maua mai so soani al malo ni usila. I le vaai al matanga luenga o tiute. E mo mia tai fau e lima. E mātai tu ina ai le whaatino ina o tiute o tāua i lalo. Tasi le tai fau mo le malai waalele i Faleolo, Regional and International Airport. Tasi mo le malai waalele i Whangalii, tolu mo Freight, Palemene ma wafu. O lona winga to e lua ni tai fau e mo mia e le ofisa o tiute. O le anga lue le matanga luenga ina ia whatala noa ni tai fau popo. E peo na tā ua manisio pa anga i fafo sio tātou o tunu e au fiai Australia. O lawa mai lea i le siningi a ina o le scanner. Au fionga fonga fonga. Ia, malia whenua le whionga le minsta, o lo tu dai mai le whau lawe a whalea te tori tua tua. Matua le whionga le minsta, sa ula unga fo le tau sanga tia nei. Mea la vai o tai whau. Sa ula unga fo i lisi atu pai inga o tia nei. Ono leo te maa malama mai tono le komite o tupi. O le vana lua, tatu tai whau. O le whana ave e il whau tuanga. O le matua o ngā tili tai whau. E mulia ia nisi mea o tai whau. E alea o maltau sanga nei, o le lava e lua. Na uilo mo, o milo. Ai, o le au te vai atu i le, e ngā luenga whaatino o wilo. Tai whau se tulo. At least, pe ngar sifuru walu o na ase singa le masina. E ongo winga o le si luas fulu aso po le laka le. Io e, luas fulu aso. E le inga luenga whaatino a wilo. E te hoi pe a fua i le, i ngā luenga ia mai le, tara tupe. Ai, ndata ofisiri hori te mile kuila. Amerika Samoa, se fulu tai whau la ia. Se fulu. Ea o le whautuanga le, te watu tu alalo e lau fionga. E tā ua te lele tai whau. Le a tau te tanga i pata tō anga i whafu. Whafu tō aia tātou tai whau ia so uma tātou malanga tua. O ngai o ngā tili. Ea o le tue watu e o ngai, o le nemu tāu, o te la unga i pē tau sanga te tasi. Ai whafu tai lau fionga. Ia, tau na awe wha mo ale tuai me fo i tātou pāanga. Whatu pē tātou ale, lava tātou tupu pē fo i entu. Whafu tai? Ia, tūra mai lau whionga le lau whionga. Ia, ona sai malawa lau o whionga le minsta manatu o le lua whau i lawe. Ia la tuatu mua i la whionga le taitai o le tuangai. Tūra mai lau whionga. Lau whionga e le whongstalai e fia tūle i atu e o tupe maua le sa o pe mawhai e lau talanonga. O le tele o tupe maua nei o lo ao ele mtanga luenga le o le tiute malafonga le e whalangolango e ai le tātou malo e a mai le nganga fōlina sa vatuai se tā ofi e o na le taimile nei o lo whengai tātou ma le anoano whawhita au li lalangi. Yo le sile whawhita au li telea o mene o le sao mai pe tonu o whala au whasaina. Ia elenga te ilea ai halea sa sao no manino te tai o le malo. Tele le whamaoni o le au whainga luenga.
ia hatonu la si le fia po ia se mafuanga na sauno ai ta il malo ai sauno tonua il tom tanga luanga au tele o fa pe tele fa tu tuina o te manatu ile tele o tupe o ha mai la to o ia tang ia il fa mau ni lo fingal luanga malo anga pe lunga ia le seleni ai sauno lo le il malo tele le fa mau ole la te fa fsiliai ole ala le fingo fai e se tangate to tasi po se tangata pon tangate to lua o lo sila fia le ta i malo e tele le fa mau e taunu fai es fai onga ai mai se e o lo fa la we tele lan sanranga a sauno lo te il malo so fengaluanga e au fiai mal minstala ti ai e au fiai mal swimming star whatever e sa fa e na mai lava no fo ingal tal wai le na sina fa manatu a fai o ye se tangata fa le tonu fai pele ungal tangata to tas ai awale a fiai le au fengaluanga to e le mai foi on tula mai se tali mai pe o tato tula fono awal ta valeina stangata le fai o lai tonu el motel nei e tato nei o foi pule ia le la matu falongo at ai mai se saole le lo fianga il time la fiela of da vale tasel tala a fie foi mal minsta o mal swim mal minsta olela e tato sasi uma a fena ia so sasi va pena ia ulto feia lo fianga fo talai o se fa to ulto feia malo ia malia fenola o fianga mi stala sa tu lai mai fale atalua tu atu leva noia fale atalua fa ulave ia fa taila vela o fianga le fonga fono mai ta wina o le la se ia le fianga mi sta asa o wa fea ia tupe maua ma tupe whaonga o no le matatia o whatuina le tele ole o tasi tesi ma 2 piliona sa ofisiri eila ia le shortfall le ia po le deficit o le wingal fesiri po le ase fuanga le matanga luenga ina ia mawhai ei o na au mai lalo la le deficit lea pe se lau 4 miliona o le titilo atu o le latou take le e 5 miliona ia a lea o loo saunoa mai pea fionga e ri minsta o loo alu pe i lunga la whainga o le tupe maua a ila ua i matanga luenga ne lua le la sa naunau atu iei pe le mawhaila o na si la le la take i le onu se lau miliona ina ia mawhai loa o na avese la deficit lea ona sai lalo sa mata mai lalo taluano o mai tono Palemene ne ele a o si dunga te mo nei o le o matua i mata tia tu pe faonga to mata tia le deficit le o lo ye te bi nei e po le nganga le fisili po ye ni fuanga le matanga noenga ina ia mafai ai ona si tia lunga la ko targets there ona na o invoices sienta o mai pele si awala o ye a mo le si la fia fo ele atinu ina e mfaiona fa Palemene tu ranga le malenga fa lo fa tai ia malia lo fianga mi stalo tu le mai tai tai malo ia avatu la manoro fianga tai fa talo fatu ile dato Fonotaga fo nei tai ao ma le usua i le Palemene ala le fa o wino tali foi tau ka peneta sa no fo lava o ave pela va no tali le fianga le minister tute fa mo mai tau ngalu fo i fesili na langa e fa fena faile mele ole si o le target o le tupeo ai le si ia tiute ma ta ua tele le fesili na lesa fa pulpula le minister i le tau nu o le minister i tonu ma le fainga malo i le iva masina taluai na matua mata i tua i lava le mele tupu
E lesta mai matai tu, na matua I matai tu le lei. Ai sea. O le masina mua lava I le uru fale al whainga malo. A mata lona ngā solo atu I la tau importers umale atu. O atu umale o visa. Ai mai se importers ua tolu se furu limas furu onas furu tausang. O whai pisinisi Samoa. A watu le la tau maula I te aulauri. Na mātou longoa le mea le isi whainga malo mua. A leo mātou toi o mai e toi longo I lau taimi, ma lau whainga malo. O le mea lea, ua tatau o na fō ia, mō le atunu. E anō fsile tuala ia, o ia ingo mene I tō tio mai. Whai mai le tala, lau whai pisinisi umanei, tama whanau le atunu, o lato mātua, o lato mātua, carry on legacy of their business. Samoa. Whamai atea. Ele o level the playing field. Atula le wingo lau tala ele o level playing field. Ele o tutusa mātou la fonga. Ma mātou tiute tutongi. Ma le si awari I fau ma le o tu moile tunu. O watu se me se whateitai. Watu alo e tilo I mātou la fonga. Ma mātou tiute I tutongi. Po tu tusa la Malaysia au fai pisinisi au wal wifo runga pisinisi. Pato amai na nafi. Tangata foi tangata vai fafo. O si foi tangata. O tangata al tatu watunu. Alu la te vai mai tilo pe tu tusa. A matou la fonga I te tongi. Ma matou tiute I te tongi. Ma tangata nei o lewa mata o nati na e la to pisinisi. Ini ta mau a inga matau tia. Atu le wana lei. O eta pena uma mai lau tau whaamatalang. Hana mai lola I a tātou taranoa. Lua masina fo I mai loa. Ai o mai, oka. O inala le whaavae ai le manatu ma le langona o le whainga malo. O a tatau o na tātou tilo le lei. I le ofisa o la fonga. Ma le ofisa o tiuti. Wa vol temine le tātou atunu. Tālo whae. Na sasa mai lava la fonga. Ma tiuti I le o langa atoa 64 years. Pau ale o le mena tua I ele malo tiute ma la fonga. Tiute ma la fonga. O ile whawhai. O le atunu. A tiute la. E wala ese la tūlanga tau tiute. Aisea. Ono pisilisi. E to tongi le tupe. E maua le tupe. E to e maua le tupe. I la na mafuai o na whatūlanga loa. I le iwa masina talu na tau nuu I tonu le whainga malo. Tilo tiro rola I au lape nei na mato mata I tūrele ye. Ile au wala e toe wha malo sia I le system. Lea wa tala noa eskuda. A whai o lenta to whelua I mala eskuda te si iwa vanu. Oka. The system lana na leta to telo. A system is a system. Operate by a human being. A whai le wha maoni le human being. O lan me la whai. Po le ale system wha mai o le most expensive system le lalulangi a ale wha maoni le operator. Ele wha maoni. E tātou le tau nuo. Le scanner le nā mai. A whaia e sau le container I le scanner. Mana mori mu le scanner of drugs. A le wha maoni le operator. I le stato me mawhai. We can't do anything. Te le foi le ngau inga le ngā rurungo le wafu. Oia. Teimi no pisa I fo. Nā mena sue atu. Wata pe cameras. Wafiwa sue. Ele fa lawa I te le tala langa iai e sa wha maoni. A iai si au whainga luenga o le matua I le wha maoni ia. Ele a fia la matangi sa whamtalanga. A la efe siri fo alta ngata ia te ia lava. Po la la nga luenga whai. Te milari nei, ua matua I avele tu ua lalo ar kapeneta. Ia paunga mamasina lupe. O lua I le teimire nei. I o lua no fouta. I le au wala e fair playing field lai le atunu. Aisea, ele whetaui. Lana me lau tātou vai ai. Ua le aini pisinisi e toi whai ai Samoa. Tau ave uma tangata mai wawa supermarket. Whea nei whalo loa nei tātou tangata. Hau lua le whaar me lau ai ruma. Whea iai whalo loa sa tātou vai. Aso ia sa fua le popo markoko salimata o ngā umuka o popo. Ngā me whapena. Mura i se mea.
a whaarua mai nei le pasi mai a le pata po whare la tai, e mangu kanga popo umar sau le au, ai sea. Sa sau le trading ngata Samoa lava ia, taimi nei, wale ai. Matua motu ma le tau la le mele na, ona la le mele. A tu mai tala hao tupe, hao le tatu watunu. Le paia al Palemene, e le iso ona fai atu, tatou take ria tau te sao noa mai fo le deficit le o le tatou paketi. Na fai ma le mauti noa e achieve take do mea ie fai. Achieve. Ono le tali tonu ngā leo wha matalatala mai rona vaenga mua le minister. Over GST, over la fonga, over isi mea. Estimate. O actual la ia wa mai. Al tato tūlanga le fai el estimations o le tato paketi lua whelu fitu. Ua tali tonu le matanga aluen. O le la wha malusia, le wha maoni, le escura system le. O le escura system le, e tau nu i le worldwide contact e le mawhai esesi na pepelo. Al mena tupu. Asa wala tangata malana i moise bai atu lava lo official duty e le whetau i atali e lava. O le mele ua whai e le matanga aluenga le taimiri nei. To e whesiri sa o ai o alen sa unonis. Same product, different supplier, different prices. Same product, same supplier, different prices. Ai sa me ringa different prices. Ono le tūlanga la lea. Ai le leile to e whesiri lava o le official duty. E to e whesiri e pe a whai wa saulolo. La me ringa e se tau e imported cost i tonu le tunu. Ia, la lela o fionga langa leu sa noa le tai o le tuanga e whesiri ngia. Tu lou lava. Ne i wha lau ai tele le tala. Ai iai i la tau e le wha maoni le tau avenga o la tau tiuti. Alen tatou vai ai. E so e atu fo isi trucks e affiliate na tanga luenga me la whenga luenga. Ma e le ma whaina alofia. Le fai tau te vai o alan mea. Ofisa leo la fai a fia la tau. Ai le ma whaina tatou alo ai. Ai sea e le se ato toa. A le tau ma whai o le tatou malo. Tui pea ma whangu pea. Tatou taha i luma. Ma tatou va ia fai tatou te alo lofa le tu. Falau fa saina le wai. Na wai fai to. La tatou va ia. Po a mai si mere lumanai a le fa maoni e le ma fai na tatou ausi. Ia na fa penatu. A tu langa la vaia, o le tatou vai, tatou titilo a fa pese me o tau atu e fai ngā malo fa le tonu le la fa le. Ia ma tatou wa ngai luma. Ina ia maua pe tu pe tina el tatou tunu ia melengang fa lo alo faftai sa no lo fionga ile tai malo sa lo le wa tali le fa no ia tu pe tai le tu ngai e si me o le ma o tali le tai o malo le tulanga le sa o tula tuai ile tatou officio tute malafonga pe ona sa no iai le minister tau tele le tali mai le minister ai o te fa ma faina me nei a faia o si le fia se tangata to tas o le fa maoni faile unga town fai a o me o popo makoko na no fa na tuatu il mortal nei na o malole angi o fa tele ia ma tele ina pa uai tato koko ma tato niu ona le to e failole on to e faia meia sa tele se le nil tato tunu na mau mai a so ia tatanga i tua ele anga to tele ngata la to te le si le fia meia ai pese i o mafua o na le ni koko le ni popo o le fenga malo na yai ele ai o matangi ma fa o tatu te fa se ina le tunu e le tele o tatu lau ai fai atu tono le moto nei ya malo vaftai ya tu atu leva no lo fenga tai malo le tu le ma vaftai ele se tala avane ai o te ole le tunu in mena le no ma fono ta ole koko ma popo anga vol tato vivitura na
Samoa is an agriculture development nation. Tātou wola mai le taimino mai le estete to tō me ia le tātou atunu. Aina wa tupu a wha. Tātou tia ilo ina le iwi tuo le atunu. Alal me sa tauna whai. A tauna uma wha tātou tō mai fui tō kako koko kako hiu. Awa tia. E le whapela wa uwhai atu. Po ai le atu e tau mawhai atu nei. Ia to e tōra koko, ko e koko le popo, ko e koko le awa, ma koko me ango, ma me kau mafa, ma me tadi e sua le tunu. Awa po feo le lalulangi, whitawa inga, suia inga, ma me e whai. E leo maisi atunu e whawhanga tātou. O loo nata le tonunga. Ai awane i whapea, na umalole a whātia ilo e leto, e ise me to e whaia, o loo nata le tonunga. Ai tātou o e temiri nei, ma leo wafuri atu le malo e to e whai rua i se selenga. To e una ia tu langa wati na e nuu mai tu malo. Mao le mauwha vai le a Samoa. O lau manuia o wati na e lau lau e lele. Ma e tatau na tātou to e fo ia le menena. E no o lolo le menena na whakau di mainga. Sa kako o iai. Fia se furu pusa whai ngave. Fia se furu kalo ngave. Fia se furu wa koko o mai le so la e mga o mie e lalolangi. Soa upopo marisuka laki. Kako koko Samoa. E nan whapena atu. O fuafuanga na. Ar tātou whainga malo, leo whata tia i tātou toio, iai. Ia, malo whaftai, masalo le... Whingau te whia... Se on sae me alo whionga te itai o le tuangai. Salo leo tali manino ale whionga te itai o le malo, o lātou whainga whaavai ia le malo o tū le foe. Pe foe unga iai ala ko PDS, ta iala mo le lumanai manuia o Samoa. Ia e reo iai se vaenga whapea tua iai se whainga malo sa tū le foi nā tausanga. Ia leo sila fia umar tātou Palemene mo le mauta. Ia o a whainga e whaan mala whaan nā tūra masalo. Ia leo tali vaenga ia na sao noe lau whionga le taitai le tuangai. Leo whionga nā no tula i atu. O la le iso manatu toi whaia. Aftai. O lo tele alo wawanoa o te tali atua me ia. O no le nei. O lau mingstale o whatoanga. Sau tō fia e lau kapeneta. E alu e whai me ia. E alu ese, e le se metasi. Ia, ma lia lo finangalo. Ia we to e tapa i taimi o e iai le malo. Ia wa ese fuer tūlai mai le nei vai tau. A lewa e whaafonga leo te lenga ritali. Tūlai atu. Tu lava no lau fio. Ia, e aga tele lau fionga le fonga whitalai. Ia lalaka mea la whai. Ora kau whai akua kaofs. Awa ke migoia minga moi. I'm now free. I'm now sitting here. Whai uma tonu le atunu. E tauna whai. O le differences le nā. E malia ia o le to ina. Te le mana o to e tahi tua oka. E le ngalo. It's painful memories. E le fia mana tua. Ai sea. Kalo whai. Io la upuara na whapea. Mangalo le tua e te oe. Nau whionga i whongatua. Talo ai wa tātou taunu mari tātou malolonga masani. O le mea lea, ia o le ato e whāwau sa noanga le whionga le minsta. O tiute, pe a tātou to e te liu mari tātou malolonga masani. O te whasisila atu, o whātātia ese taurumanga le whono au whai tū la whono. Mo lana malolonga e masani ai tae au.
Tai Parauli. Malie, malo le sasa.
Dai, malo le fonfonga. Lo le sasa. Aptai le fonfonga, aptai le sasa. Aptai palauli.
o le whawhiawhianga mātango whie. Alo whamtai palauri. Ia o leo wanga mai. Whansina msalelo mai awa palauri le lato tau alunga. O le siampini nei o le vasaloa. A inga i le tai, o le a pese i lana pese whawhengai. Mali, ya. Sapsawia, whama sapsawia. Faktai. Haide, sungare. Sungare sai pese, sungare tausi tanga luenga. Sungare apatu.
Pa ia o lo whainga malo. Pa pe o tātou uso i tuila manu. Ya se vai pati mai o naua. Pa pai mai a inga le tai. Vai o tātou o tunu. Tai. Ele ngalo tua o mawai. Whairangi na lātou whōlaunga. O e sa tau wasa ina so tai au Samoa. Tai.
Malo faftai, dai le fonga, dai le lau taulan. fionga il palemia, whaptei tele mo il malaulia, mo a ingil tai. Malo faftai. Whaptei mo le tofinga. Tofi ai, le tofi o le nei tu malo. Pongo fitalai o mota. Malo faftai fonga, faftai taulangi. Whaptei mo le miliona. Tofi si ai Samoa.
te whasisilatu, ua toi amatalia nei tau manga le whono o whai tula whono. O te tāpala o whionga i le li Palemene mo le lafo. Ana tu lea ua mai ale pale au le talinga le sua, mātu vo i whaure tau tenga i ale tātou Palemene, mo le whaftai le tua i lana whawa i karasia o tātou maua. O le atoi whaftai tere lau whionga le whongawhitalai, e lau tusi o le whono, i aono le tāpenanga o tātou mea tau sami a so uma. E paulawa leo le tua lalo, mo le lumanai. Ia whaftai atu ono le tau singa, ma le apopo inga fo i le tau tenga le tātou mota. Ai le le i ale mea ai Samoa, e to ai le moa. Whaftai atu le atou sua whai le nei aso. Au o tu lai lau whionga le whongwhitalai au te whātu le lafo. Na ia whātati ese tātou tu la whona tu mau tolu su lua pui pui tasi. Ina ia suia tātou teimi o Fonotaga i el tātou Fonotaga le aso le nei. Angai pēse e tātou malolo i le teimi masani le tu la tasi. Malolo le mo le tasi le tu la. Tātou toi angai mai toi amata le tu la e lua. Ia se ia o lava i le teimi e pāsia alo iai. Le tātou talo le tupe le nei aso, ona whaileo tātou malolonga. Pasi alo i el tātou talo le tupe le nei tala noa lua whelua surono, lua whelua sufitu. O le lafo le malengang whaaloalo. Whalua le whionga le minstau talonga malanga o le fia whapea foi le whionga le minstau whatoanga whainga whaiva. Siri pora whamaunia le lafo e whina reisa o nomari ioi. Au ese le ai, ua manu malo le ioi. Le a whauau tātou ngā ruenga tusa o le lafo, e whatati ese tau manga le whono au whai tula whono lo sau noa tari whai tau le whionga le minstau tiute. O te tāpālo o whionga le minstau mo le whauawina o lau sau noanga. Le toi o se whamatalanga o leo wa, ma lelele taitai e whaftaia fo i le maa au o le ofisol fono, ma sa lau whionga i le whongwhitalai, e a wa fo i le whamalustino le nei aso. O la toi whao watu le, la unga le minsta o tiute. Sa fisilingia i le whionga le sui malu, whale atu tolu, tūlanga e peo na iaia tai whau. Ia e kore talitonunga o. Tātou umasa tātou ia komiti lea, komiti o tupe a Palemene. E sao au e, ni a whaau e. O te manatua io e manatua le ia Flynn. Ia o Flynn ua matua o le toe au ngā. Ena mafue ona sui. Na le lau sui mai a Willow. Ia mai sia tātou tai whau. E whaftai mo le whamanatu. Pea ona whailo atu. E le tau ngofie i tai whau nei. E whaisi tau ngotā. Ona i le ngata i nā o a o le tai whau. A o le tangata e taita i le tai whau. Ia e whapefo na whamasani me tau ona. Na sa ili iai na ia. Mau ai le tūlanga e peo na iai le. Soli ino le tulafono. Sa unoa le taitai o le tuangai, ia, e tu sai fo i o le. O le whaamalo si au mai le tūlanga e peo na iai e tātou tiute. Ia, o le taitai o le tuangai, o le wana ma nuti mea fo le Iuni na kapi. Vea uma board member le Iuni na kapi. Ia, le teimina o lo taitai fono ai le whionga le. I le taitai o le tuangai, ia sa solonga le ia paua le. Ia o lo wa winga e ia ilo se mea e whale tonu o te whesiringia, e pe tuu fo le whautuanga, nai malama ia. Ia o fwoi nei ngalo teimina le e tato au, o au sa o i le piano le filifilinga o coaches. Ia sa le ai. Ia e whaftai o le me siri na ua e pulero loto, ia ua e whamawai mai tato i ngakpi.
o le tūlanga e peona iai o le a mate tūpea o na e peona whaafonga mai o le ngā leo le ulu iai ia e mai se fo i o le tanga luenga tiutere whaingo fie lato ngā luenga le au ma le pō ia e mai se o le taumu whainga o le tātou ia o se o tātou atunua e mai se lava o tua oi ia e mai se o vaa e taunu mai o le ale taimi o mai ai e whapena ia e mai se fo o sa i liringa siringia foi e le whionga ili sui mamalu o whale ata lua tūlanga e peona iai le deficit ia a mole sila fia lua sful tau sanga o tuanai sa whenga ia tātou ma le deficit ile iai a se tau sanga o tātou ai e iai a le taltonunga e popole a mātou tu vale foi nei taltonui o le formula tātou le a mai se le mof e te tau au na deficit o ai e maua lo e tunu i whawha e mai se o tātou we o lo soani mai mo tātou ua solonga le lei ia ona pe alo leo tātou mātunu fui le ua maulunga ta mau ai ma le to e mawaini soani mai le tātou tunu e lava le leo tātou ia uia tūlanga leo lo iai e whanga soloanga i lunga le tātou deficit le mwhain tātou e vesea ai au le pole o le pole o le lava la mātou whai ma le minsta o le revenue ia o wā tātou seneni ia mo le whaatino ino le tātou paketi ona o mai lea i le tūlanga e peo na whasiringi ai le masini lo le scanner x-ray e whapere whasire fōringa o lo i ai ni whawhitauri i le tātou x-ray i le tali atu e le ai se whawhitauri o iai le scanner taimi nei ma o le mea moni ua tele le whaamama venga a le scanner i le whaatino ino tiute o le mtanga luenga mo le silafia tele avanoa o le mtanga luenga e le i maua uma a o le scanner le ua vea mafsosoani i le toa i titi o le whainga luenga o le au whai o container o lo mawhai o na whao ngā i le x-ray le a pole scanner e le vao le fitu se fulu le se lau tolus full containers i le aso ia ma o le nei lava ngā luenga o lo whai o lo whaatino le lei i la tōwhu o lo iei tutonu o le vainga o le nei masini ia o lo o iei lava le tūlanga e peona iei le wha ngā solonga e mata i tū po le lei ato toa po iei ni meo whale tonu po ini meo mai tonu container ia e ono a fia i le tātou atunu e mai se lava o tūlanga e tau i vai la au whasaina o meo la au malosi e o mea uma o lo lalo e a vea ma mea sol tūlafono mea i o lo mata i tū le lei o le isi fesili ua tūlanga e tau i ta vale mai se o kātila solo o iei i tono o tātou atunu tau na whaititia ia malia whenua le minsta o mtanga luenga lo sauno lo tula mai whawila vea whale ata lua tula mai lo whionga le sui e nei se nganga e whala vila vea le sauno anga matango fie le whionga le minsta e o manatu atu o le o vavai atu peo le a se le minsta e tulanga tau tavale a le sa a fie la ula unga i le skena ma meo containers o le tasile o mtanga luenga sile un tau e lo wa lo to le mtanga luenga o tiute ma le mtanga luenga tupe maua wa le fatu le o tatu o tunu al mafuanga na leona o ta ual me le o le tauna e te taua ni siaki uma i a container i lungo le wafu o no lai le property al malo ai pe a fai sao pe sai in ai taimi ai container sai si company na vele foi le pe ave o la to no fanga e anga i tu ai le official tiute siaki ai ale a faila le o ile scanner e batus fautuanga lo fengon minsta e ei me le mfaina ma o scanner a tau foi nei ma stai fau o le vele ta tu te mana o ai pe ona e tau sau no mai fo e vatu se tu wala ina ia mafai na faititia le tūlanga o le whaofi mai whalau whasaina. A wā le mele matawina. A whai ofi mai whalau whasaina ma maua.
Pia ngai ia le matanga luenga e fua se whaasalanga. I tangata ia o mwhaina maua. Ai ba whai ona sirisila le lau fionga minsta. O lea se whaasalanga e whaatau. Ia i la tau le company le au maia container inei. Wa pe whape whea ona au mai tau no container me nei. Ai la tau tele i sirisila ia. Nei mea ane o penalize tatu tangata ia wa maia. Ai le inofo mai. Ta awar sirisila malo. Ia le angata e loa ia le main supplier le fafo. Ai lo po ile middle man le nei. Mea ia tau fala o fasai. O la ngalu nga tele le ma foi na fai meia. O middle man le ni Samoa. O tangata na le lau te fasoa tua mea. E te tau lana mata i tu. Wala no fai atu. Langa le na maa ua mai istangata le middle man ni. O istangata fai ngalu ngal malo. O isi o company o le au le ta ua o la tu swaf. E te tau lana isi si tu la fono e wha mawhai. O la tau lana. E te tau na isi whasalanga. Fal pui. Lima tau sanga pesili atu. Ina ia vao ia le melea. Wananga o la tau le nei. La tau la ia le whasoa le melea. Ia masila foi la o fionga le minsta. E mawhai na alo tangata i le tulanga le o le wafu. Tulanga malai valele. Ai pe mawhai na whaise spot check al tau mutanga luenga whatasi maleo leo. Iwa whaangota. Awai mawhai foi na o wa whaangota i tai. Whaafisota i ei. Ino mai le ma whaangota me tono le tunu. E leo iei la se me whape na e sila i poda sia. Pe le ui mai wa whaangota. Una le maua le tiute. E le maua le wafu. Le maua malai valele. E taun ma va ai ele, taun sila i ele. Tulanga le wa whaangota. Ne me ane u whapeo lai o i la tulanga o whainga whai. Ia me ane ai mai ele se ia. Ala e mawhaina mawar ko mises fulu afe, pe ruas fulu afe. Mai mea ia. Le tātou tau mawhaina ia maua se awala. E mawhaina tina i mea nei. Whaftai fo i loo maa watu lo whingalo. I le tulanga le o tangata e ave o ina tai whau. Ai i lau vai. E tau fo ina whai ia drug tester. A tangata ia o au tai whau. Ne mea ane o atu au tai whau ini ata mai tai whau. Ai mea ane o lai a fiel tangata lea o ina tai whau. E tau lana sila iei, ina ia mauti noa. O lai ta puni ima whai to o menei. Ina ia mua Samoa file, mua Samoa marolo ina. I tūlanga lai o whawhita, uli tātou tamu whai. Ina ia awa ni toi tupu mai. E whawhitai leo whionga mista, whawhitai leo noa leo whionga li whawhitalai. Maro whawhitai a whale ata tasi e mai tau atu lea voi tūlai, mai whale ata tolu tu atu lea wanoa. Whawhitai a leo whionga mo lea wanoa, whionga mista. O te tonu e iei le meo le mai e whamaoni. Radioactive pese pauka po se mea pe ngai mo mia e masingi lea. O ngai masingi mara losi ke le aki, ua mea ke le ma. Pe lau le vaianga lea le sa ta ua. Po o iai po ua umonto e whale leia wa tawangisi protection o ngai kako tagata whainga ruenga. Ai a whio nai ua atotoa. Lei. Ai pa ua le vaianga lea lisi vaianga lo fionga. O lea o le whaitionga lea mai nei iswai o loa. O aso ia na watu. Mon kua e lima aso ia e whatanga e loa. Wai kam whai kiria e la ko o loa. Taluai la lea ua mo mia taunga o uma container sila lo masingi. Le lanka merkal sanga pe mfenga le nga ula ngai taluai. Pe mfenga wa po kisa se lua. Onga o lea we ile manga onga lea. Wal kai mina ngai lima aso. E les container. E les extract. E kasi nga wa nga fa mo le kanga ye. Mo fa la. Ya. Saloma ua mai lau whionga ni minsta, ia vaenga o loo anga, ia i whau la vea sui nei, ia, tula me sao no? Whaftai, mo la wanoa, o toe mawai fo inisi langona e wha amalo si au o wala wal mtanga luenga. Ele te ele urunga il minsta, ai whaftai lau whionga ile sui mamalu o whale atatasi, e tu sal fautuanga, sao lele le fautuanga. Tūlanga ana o loo mata i tū lelei. A wale whaanga solonga o ngā luenga e maisa containers. Pe ona iai o le vaenga e pe ona tau. I le mele ave tua containers. Ina ua uma ona siaki le ofisa. Ia ona ave lo e alua ia la maltanga te to e mate i tū. Te mile ave tua. A e sa ia foi le
tel tonunga i le masalumianga o le tulanga le pe ona ave i tua container a le nau ta inga le wa iai o la fatino uma la fo te lele space tai e to e va ai u mai container e le singa lo fengo fienga lo ngalo fenga i mtanga luenga mai se la vol pui o vaenga ia pe ona e sa no iai a le tulanga pito i sidi ona ona ele mata i tu ia ona e ia e hawa ina fa leo per tulanga lea o le o mai foi o le fionga ia mulipola a le malu malentino ia o se tasi foi o alon fa na o sta mali i foi se tato tunu sanga lui fafo wa tele foi lona silfia il tulanga e peona iai ia le foi la wa manga lui fatasi il tulanga e peona iai o te lea la le swinga o le winga fa mtalanga o le wa uma na fa so tai uma ia vaenga uma ina ia fo ia fa fitau ni o le si vaenga o ai le pole le tato Palemene o le so ani mai New Zealand ma Australia e ala e tato equipments e fa nga ina i mala valele e pe ona utaua o le lava o ia uma tulanga e pe ona ele post office o mala valele fangali awa o le melen tupu ina ua maua va ai na mai ia wala ona mata lo le pe awala mai anga ile le post office me o medi foi le mai le foi la sa mata tu ya ma le foi sa mo ni so vaenga e mo le foi la fa taile inisio suir mtanga luenga uanga va ai le tulang e ui na le tele ni masini wo o mai so ale tele au mea na maua i tu se awala ese mai ia e pe o sina fa matalanga le mole la o fionga ile sui mamalu o falatas o fale tu ia maria lo fionga mi stalo tu lai mai le fionga pa tu atu le vano ta wole na ta wole sa no ia ile sui falata mo mua le tute ai o mtanga luengo tute tato podas e valele post office malungo le wafu e ta wole tu le na sa no ye o va fa ngota so no vos temin sa no le fionga min sta fainga faipa ile la tau fo tau mo fainga le tau mo fai monitoring ai ia tato va fangot am tanga luenga leo o le latom ta fai o ile overall le tunu wato o mai poti ile leo e ia va fa ngota tato o lo masalomia o lo lato fai ala to inga mele e la stala fa va ngota al lato tute tasiel me o ye e o nga tutuela pa walo le root ono lo mo lungo fa ata le mtanga luengo fainga faipa ya no tal sanga fo ile fionga le minstao o tute ta fo na ye sana x-ray fa pe marine x-ray lo mai va e o mai tonu mo i fa fo ma va e mai pa kam fa ngoka fa solitu la fono le tunu ma ta ua le finangalo le ona tasile wala sili ona masalomia ona lewa matana puni nei tulanga podas wa matana strict le va ingol tato va ale so mai tutuila le o tato strict tanga im le valele ya le fo ta ua tato taifau ya mana ye tele o taifau foi o me ole mana o miel malolo e when sa no su e fieta usanga na survalu ya missioner taifau the dog need to rest al tu nga mela na o ina le sao e la tu taifau le leila na ngalwen le van tu putal nei fa mewa la me ren tu pu mazin o nga taifau e tatau ona iai foi tapula ata tu te loai o wa lo wa tel tonunga Paulo le wala ele ma fai e singa corrupt the system o me ola mala tato vai mai nisil to so tu lola ta ako mo e mai le taifau ya te ele fai la na se sele me a penta tu tele no mo ile senga luenga fai ngofi ele senga luenga fai ngofi nga luenga ila to lo fenga mo lungo wafu tu so fai tu la temita no le va fai no ya ai ole fa le ngai nai le la to nga luenga le leila fai ono nisi ele o fa maoni penta tu tele no ta nei ole o asu su enga mau el tanga luenga tute tu mailo ilimo leo en fa solo lola iole
ngaluenga le ta ua vol mele na esa no e lo fionga tupfia o la le fa salanga le impota le alfa salanga le impota le na mai me tono on containers ma me taun fa salanga ma le fa o fa tu o mana fai le task force mai le impota sa Samoa main impota sa Samoa e tala no e so se impota la le to sa vali va fai tonga fiti ma le fa maoni fai fa un tanga lenga marka penet wa paualo le wala tau fia ile mele le fa maoni ile mela le tatu nau nei na ia mau matupe mau le tunu ma ia le lei a wene e ni me fa sa ina na mai to tonu tatu containers po la tu so ni atu le tadi al minsta alo fa ta ia tu le melo fe con minsta fa wa sa no ya a tonu le wa a to al tulanga pe na ye siringia fo le vanga le ai o le tāua fo i e peo na toi wha ai lo atu e so ni atu le. In ta. E lata mai nei fo e asa mawai ale, a mai container e mai e tolu se lau i a pusa moa e over mai ai. A mai le invoice e lai titi. A e tolu se lau na toi siaki umai tai. E over mai a pusa moa e tolu se lau. E al mea na le umatai tu nei, tu langa e peo na iai, e le ngatai na amai. Wa ai le scanner a le pick up ina ona avele tu e toe pe ai se me masalmia e pe ole vaenga le e pe ona fai atu e le faingo fiel ngalwenga ai to i titi foi la fainga ngalwenga e tau fa so e a wale ta pe nei no vaenga le o tulang foi va fangota le to es fam telanga o le wa sa no ai te tai ai na ole fa sidia le fionga le sui malu ya la le pule tulanga pe nei le pui a mai le te lo le radiation le fa pe le scanner a la wa ye le mafia fiol pasi mala wa ye tali mai ye le malo sinna ne ya fia ya ni se lo fa ngala me se fo la to e fa fo atu le melo sia ke container nei ya ona fa wa le o se fam talanga e tulanga i ta vale tele fa sia fo inicio le tato tunu i ta vale ia mai pe folinga fa pe le la tamp mai nei ta vale le ya mai tunu i fa fo e mana ia le fa mo na ia ile a el to fa i ta vale mo ainga a tulanga le o ia o bo over mai le ta vale o la titi o tato o wala ai ole mai nga io ta vale tono le tunu e tu sa male tol se lau lima full ta vale le machine on average o lo ia foi ia fainga fa vai ta vale o lo awina mai ia I lalo male se full tau sanga le ta vale ma le ata nga I do ofisa le fa malusia tili o nei fainga fa vai te minei o lo mata tuina le le tanga luenga tiu te ta vale o lo awina mai I to tono le tunu e ala I le wha o ngā ino le tātou X-ray scanner I a mana K9 unit. E tu sai ma whainga wha avae ma tu la fono e fua I ta vale o lo au mai ai tonu o Samoa. Ia manatu ole nā wa no fo ilo mo no fo malama le tūlanga e peo na iai le tau wha pula atu o le neimtanga luenga tiute ia ona ole fatu leo le tātou o tunu wa maiso o tupe maua ato ai foi male tatu tiute ia ona fai o to ilo se fam talanga ole pon fetalai ia au tau fa yu sa nga lo fiong le ministam sa lo fa ila ve mu le suyo fa le lupo tu la melo fiong ai suyo sa no ai la vele e fiong pon fetalai mo la no sme mo muri la vele ona mai tawina la vai sa no nga lo fiong ale al minsta pa pena fo ia sa no nga to suyo mountain nei onga lava mai tawina lava le lava o fenga luenga tu lola fo le lava ta ifau tele yo ngalwenga ta uan mta ale mtanga luenga nei ona le ngata mlava lele o ports uma o fe lava wala mai te tonu ia o loa ai mai tawina lava I si leo lava o sana le o lava le au fenga luenga ta ua la fengo fie fa ato tele au fenga luenga ale va mai tawina le budget ale al customs o pa o mai le valu tesima le 5 miliona na il fitu tesima le lua
la se saunoanga ia lo fionga minsta se I o tu lalo se si silane le tuna tawa fa le o skills ala fanga ai me si sile fo ia lava numero tas foi da fanga renga mai ta wina mal to te uma lava ta no mai ni va lele e ira le stemin mo o mai ai tasiale sistema ita isa tutia ia le tumu ia o pasese tas foi na me va ai ia o meana sa o ia ta lo fai le lava o fanga renga o to o se ta il taimi e o mai le shift e o tu ia la to so swan o to ti lava to tele o le pasese na o mai o se tu la to na a se penalo e lo ia tu atu le vano ia fasal le anga to Partai se le o sanga manino la fionga mista ma lo fai va na le sa ta o foi le ne funga fono tu la le ta vale ava pe to se la mas hulul masina primer fa felo se la to sang no inga po se me lo suta sia fe lima ta sang o le sa ele se me anga I wal tele o ta vale que le competitor se fa pena fu sa da ta o ta vale fa stai to fa na e finga malo o le wa afora po le ta o ta tu ta vale al termine le va vai foi le o tu a wala e wale tan no mai le se fulu ta sanga le ia le ta sanga e to so ai tu ia le fa tanga o ta vale mai ton tu za tanga ia vai ngale pe tu mai le va du po le lima ia ali si vai nga ta ua o le polinga le sa ta o la blam e te ta vale ia mai e o ia support services mainly parts for ia po o paso ta vale fa pena ya o te ta vale se na mai ya ta si lo masinga su e tu vanga le fa ta vale mai na mai de se parts mo wai e an ta mi lo sole ta ulanga fe wa so ya su e mai fa e me fa ta usanga ya e o le tu fe wa ta vale nine ya le average ta vale na termine se furu su li ma fe a lot of money inga tanga te o ta la fu mai tu pe e fa yela tu awala Pelanga na sa ta wa toile vai ngale ro fiunga fa te tele la mo le fo sanga manino ni ta malo su fono ia fala te to e se si me o tu vo ile fiunga mista ha ta tele mai e pe ana sa no ava ila tele no su persene na wa ngale le ngo tupe e ta o fo le tu vesi ta o tele mta o pule ta val lo fiunga anga so ta il ta vale le ngate awala a on le environment si so mangale ta tu te e to so ifo mta to lai awa le se la ta to ta milo ya inga I tua mai ne taulanga mo to tele ta val tu lai mta val pala lai le mera le pe we sa no ile le wa mai no mel fa tai ya a le na va tu fa tu o le ala ta tonga le ngai fai se so so ni melia awa o ise tu no len pe fa ta e le pos fa pe ya tol masina ta fi le vingo ta val ni tol masina si ta to va vai ai mai se la far ka vale ia le te I far ta vale malos le se ke ne le mai te se la mo tu puli ile masina o le ta on tilo ia I fing quota ia porte ai veta tu fing fa vale ia ko mai le valu ta sanga mo nei time e kam fa ia ka control le melia ia o ngai ele ngal fa fi ka uli le wala e mo di fa fi ta uli tele le ia ta to si so manga mal fa la fa ta ya mana to lo fa I mar sa no ngalo fionga minsta toru sui sa fa u lavia la fa tu lo fionga ya fa tai mole ya mole fa manat ya pe ona sa no ia ile sui mal mo fa le alupo taua fo ile ona e asisira fo ile il tato talo le tupe o la lava ia ma to ava no ele maua ya e ta fo na fuanga il tulanga pe ona il ma to pache ya o le nganga na le tau fo ia ato no le se supplementary le ato fo ini ina tulanga pe ona yai ai ona pa mo winai le pa ngale o le silingia o tulai mai le suio fa sal anga ya e tu sai o pa so ta vale ona ngalo o le telo ta vale ni ta vale ai nga mai fafo ele fa pela o mai o yeni lai si do fiele o ini parts ai pa wale mai ai ngai faf avel ta vale na le mana o mia mai
Mela na atu sisi leo fa pulo ta poleni. Ia po tu ila le ulu. Ia o ta vale na ile ni pats. A ta vale ia le e concern ia lo fionga le sui mal. Ta vale o katilas e ta tau wa ona sila to ai ai. Ina ia ava pea ele au mai ni spare parts o la ta vale. O tau fo la ta fi. Ale se va ia le nei mal tanga leng. La fu e ta vale e ono o mai ile masina male masina. Ona wa fa tu telena. A to fo malisi me le va nga le o ta vale. E te le so soni ele. Al tato finga malo ai mai se fo il tu langa ta vale fo mai mo fa toanga. Le awala ngalue to luai male official fa toanga. Ile le scheme le mai ta vale fo ile wa over to sanga. E mai fa nga mo fa toanga. Ya e pe o ta vale na ya nga mo te mine ile mai. Le fo le so soni nai. Ingai tangata ia mana mia ta vale ia. Ia a to ai la male vai ngai pe ona sauno iai sauno fa lima iai le suyo faleata ia o le leita tia mai ia le la fa tino uma vai nga uma ia pe ona to mai le fotuanga ia manatua bela le fala fo ia tu la ia le suyo minister tuti le fo no rioli minister minister ai fa io tuai se fa mtalanga le tu la tu sale ia tu sai o lo ia ile malanga e pe ona tuina mai ile vala ulia lo ia mai ole ia ol minsta tute moni usila ina wa mafe lo ai male minsta le o tute ni usila ia sa o mai foi malalato telkisi no mai e va ai o mate tu tato el tato foi tai tato customs o ina e se to fa mo tal noi e fia o atu la ma tu vaenga se i mata i tu fo i opo a fo i ni alunga o la tu fo i fuanga fai ia na mai fo le tau fo noi ma fau e se tato fo i fuanga ina ia tau fo linga tu sai mo i fa nga so longa fo la tu fo i tute e o le fa mo o lo fo mo la sufa o i ulai lo o ono o le fa mo o tu le nei malanga ina ia va ai me tu tio lo fa tino inga lo fiso tute ni sila si sila patino il pui ngo tua o fa va malo ai mai sol fa le ya tili o le ngalu fa tasi fa va malo o le tatu mtanga lo nga male official tute ni sila e tu sai mal dienga le MOU na sai ni e masino mati o le tau sang nei o le sini au tu le nei malanga ina ia tau mo fai e sa ilia ni awala e fa le lia tili ai tau tu al mtanga lo nga tute ile au ina tute mata i tu fa la fa sai na yo lo au ina mai i Samoa fa pe foi au penga ia ma fa la au fa sai na ai mai se lava o tua o i fa va malo ina ia malu puia ma le leo na va ai le ia la o fionga ile fo fitalai ia o nai mana onga sio matu tu malo mal toi fa manatu ia la fionga le minister so fu malo loina e momoli atu le fa malo i la fionga le minister le memoni ele fa ngo fie la mtanga luenga tele fa fita u le ofenga ia ele fofo nei fa fita u le ofenga ia fa fitau li fo ia sa fe ngai manisi o minsta tele fai tio le atunu ai fa malo i lo tele malo sa o alta mo fai ngau tute ma mata fa yoi mol manui o Samoa au nei ngalo le fa malo si el tato tu ia Yosua au te fefe au te mata au ye ovalo tua o lo ia te oi me uma e te alme tu ile tua lo venga uso peta o a fe ai lo fionga il minister ona o lo talia al tato felo engalo na lua mol fa mo tuina le mato lisi tongina ai mai se o ia inga mo fa inga fa vai mo le awina mai le o ni fo mai fa fo enga lulu e tonu fa le mai il tato tunu ia mantu fo i sa malanga le mato suita di fono e fai ona sa ilinga matangi intia ia ma fatal tala noa ila ia le inisio
o ngali fo le insia e fo ma e mantu fo yo ne tu no e ata mai tanga ta mai sa tu langa tau fo ma e le la sa mo wai la van no ai e fio mai e tau tu ai nei o le nganga e pe ona ia le vaenga le o le o tau singo tangata au a le ia le tau singo tangata e o mai e tau le mana o mia telefoni se tupe pa wale mea o mo wale mea o mai e no fuai ia ma fia ile a mai se fo la nganu ta to ia ina nei mai tau mai lo tu malo pe sa o tu e no fa ngai o il matu falma ai lo talo ia lava mai pelo on sai se ia mai o ma me tau no fa ngai o mo e pe o se fale no foi fo mai ai mai se o nisi fale mana o mia mo tono lo to al falma e tu ia ile mo malo le tu malo o le nganga lava ia ina ia mai alelei mon fa to tonga o lo ti to si le fia o la o ye container o ye ma me mai fa to tonga ai me tau mai fa fu o ye ya to ya tala a to ai male vaenga le o le fuanga la ye fol fa vai fionga su te fono ya malmato executive o le aso te talai o le aso fol na ya ngai mai su el toto su el suka su e me umo mai le pisi ya le te tala e o faunga ai le anga tala ta ti ai foi le faunga ya ona o mai le tanga luenga o ngaluenga tele ya no fionga le Palemene o fionga fo le minsta ya e tawala tu lo fionga le fontalai o le o mai ai se mato fle mai so tu malo fa ya tu il est tato polo keti miliona o fionga fontalai anale ia e se me fisa no elo fionga te o lo fa i mai sa ninga o le sa la le tu le tu ai to foi no long sa ia le fionga le minsta le no naul o le Palemene e va fa a to mai to lau ia la e ko lau mai foi le lau mai fo ko wa min sky kai me ko kala ai o ko al ko o mai i e na fa mi o tatu fo no male amle ia le fatu nunga ale fonf de like ia e foi le tu o lai tau ili fai fina ngalo le minsta ia e ono le tu foi le i vai ngolai e fio o iai ono le talo le tupe fa fonga mai le tunu ia ai o se turanga foi le o le o li o foi e turanga le ai o le ia ai po le taimi le e anga ia le fautuanga le tai o le tuanga ia e ta ua foi fa fonga mai le tu malo ia ai pe le turanga foi le e le auto o fionga a o no foi e le fa fonga le tu malo io al mele ia tu atu le no ai fa mo e sa no nga lo fionga le mi stauri ya fa tai mo le no mana ia le to a mai pel tai le voi sa e malele le fai ona e tu la im fai lo lau ai lo va lo tu mai e tu mai ya ai on sai mai o le tu langa le pe ona o fa leo lai fa fonga mai tu malo ele mo fai ona musu i minsta le yale fa fonga mo le tu malo o le walonga lo ia la ngai fa pea o le tuai ona fai fa pele o lo fa tino inaile el minsta ia o le tulanga na pe ona fa le ina ia ai amol mo le lo fionga el minsta ngalunga tele o walo so tu malo o fie fa le o tele to taia la wala tu le sa mai tan malala o atu sa fata atu si sila e pa to atu e ti e to anga ile return to paradise o le mata river ya ngala wala le vaiti ya ale talo tuai ya ele mo se le o le tu malo na ia ale le mo Samoa ato e mai se o tatu malo e mai fafo ya o me ai mo vai e tu langa pe ona fa le ya ole fa lau tele mo le a fai le kon karate le o mau al sa no ngale tai o le a fa tino se kon karate pito i sirio ne le kon karate foi le male luos fu tau sanga o lo ato to le ya o te fa tele foi lo fionga le
e Palemene pe tai o awala lava nei o loa tausanga o mafti e ta vale e amale au fe malangai awala ia o se o o fale asela ia ele ia o ina fa leo o awala ia so ai ia tai mauta fa ngai na foi tai me tsunami ia mfala velave fa pena ia e ono a fiai ai na tu atu inaide ia wa foi le falea tasi dea nu o lo o iai le vai o se vai e au ngā foi mole ai mai se fuafuanga halo al mamao le malo so ani il tato renewable energy ina ia le ia chili ma fa le ia chili o le vai le ia on talanga o le vai o le liu o le vai o sino ia o le tau o le vai e le mo fa na mate e su ai te mi uma ia le nganga na pe ona nei foi se mana tu ona le wa uma foi na file research mo le wala papa ia fa ngai nai ia o te tonu ni si na fu fanga le fa ngo fi ai foi ona file consultation mo le fa chi noi no le vai po lo ma fo e ta to finga malo ia o wala le matafa ia o si nu foi le tu mai tai lunga le maunga wa leva na matal no am le fionga le min sta sa ia olo fiti e o fa fio no fa mai ole a fai ele ia se me o fai le me pito si le on fa no ai tele le taimi na lo ngoi ma so ta ele matunu ia ele fa tino ina al me sidio na le mari wala ta ile asol palot ala la vai fa ngai yo yale ele minstale le wala le si sui tauva ia olan campaign ia ole mena e mau foi ele foi da wala lungo ala ole lo tu la fono ai fa tino lungo tu langa ia a foi fa fonga mai ia malia ia lo filangalo a foi ele tu lai mai ole mena o ma foi na ele tu lai ole foi da wala fanga ia ole onai fo fanga ia ia mai se foi ole fanga solonga tionga le fo vetelai ia au tau fa u sa wanga usta ia se tu atu tai malo sa unanga le fiona le minsta o sui mamalu fo i o le fangam farsela o le tualalo ale sa fai i le tu malo palauli le vai o le tualalo fo le o te tu vatu la o fiona le minsta al tato vai le li o le vai o sina o ta oto uma studies na fai to power mele fai o taulon fatino ai au ngale vatu in el tato mota la le fa fonga mai le tu malo o le naval tato whainga malo e le whaia se me wha le tonu wai le malo ma le tunu umo le lumanai ma o te talo te fo ila o whionga le minsta i au whai valo whilima wha manino le leil tato i tu malo o te tau o na wha tino le tūlanga le wha le leia o le tato vaitau mawha e le ngata le tato vaitau mawha a le whaonga ina o le vailea o le malo si anga wha ona po nei tūlanga o le tato renewable energy o le vai le fanga ma le vai le sili sa vai o maina le tira le tato malo e pe no faiatu ma o pe lava no e fa soa i le tūlanga e fa soa i malmalamba le tu malo o wane i faia tu low lava o le fa malosi puno o fa natula nei na le oto ia tu la fono le malo e a tato wo me sao o puna vai nei o me pule tu malo e tau an tato wia pelanga lau fata tia u lape o tu la fono onna o le puipuinga le malo i le sona fai ia ma le otu le malo e fare leia o i tuta ua na al tua lalo foi le no tua lalo e le sui palau di fa pena foi ono o tua lalo atu i lau fionga le minsta ono le vai le tasil nei vai no wola mai lava le pe le vai nei ma to te sopo mai fare la tai fe so tai i lungo le maunga ma e o mai le so a tato terno la ta fer sam le ai ma se me tasi o pu e ai e fai ai nisi tu lango le refine ia filtered le lei tu fangu vai a tato fa tu ia saina a maini province e tolu mo tato ia no malole ai fai fiti tato te vai tolu se lau container lai lungo le wafu mta utu ale vai ai vai a fiti e bona le tiro mao e mele il tato val commercializing o tato Samoa Water Authority isn't it about time au te vai il tūlanga leo le fai o le fale vai le malo
ave va so ni mo tatou te mau ainga mele tatou te anga ia ai pe ono o lau tu ma lo le tu ma lo puna il fa manu yanga ni ele mo ya tatou ai na matou tu la lo tu fa pena ina ia tatala le fina ngalo a wona to yeni me ponitia ai tatou wo ya mele me manu ia le tu ato ma le tu ma lo mo ngang fa lo Malo faftai ia fai umalor sa noanga la wafionga minsta. Faftai ia fai o tua la wafionga minsta faftai tai mo fiong fol tai malo faftai mo fotuanga. Tono lai fa fonga mai se o mato tu malo ai mai se o mato nu fol sela ia ele ta uai fo le vaenga e nga mo so tato tunu ia fa mai atu ile o la wafionga minsta o wala so nu o sa fa toa wala ia tasi le awala vave toi pupu le lei pau le mea ia o faisi le vai le toi fatinoina o lunga le mele lo toi le enga ngai lalo ia le wala ia le umia le atoa se maila ia mo le fatinoina o wala fo ia o public road ia e fa nga ina mo nai tangata pe asul fa mai ut I taimi o le fa le tonu le tau ia faftai fo I wa vai ai le au wala o fa le ia se o matou no nga ngaifo faftai tele le wa mai ona fata pito iluma ia male fai ingo le wala le wa mai ona fatino le vanga le ia male tal sanga mulmuli ai le mai la o fionga le minsta o tanga ta fa mai fafo la o fionga fata ia tautua na mala o fionga la tau wala sa o tau sangai la o fionga le fa o toi le return to paradise anga ia tu le mata river mo si le fia le Palemene malu o lo tu malo e so lava mta fanga mo tu risi o le return to paradise ia fa pe fo ele mata river ia o le paenga nai pe o na tau fa mino tele fu ina tangata pai malanga tu o tu langa le tau le awala ia man tu fo yo I lava le sa ta mata anga ia sa pu ele ta fo le o ke kupa ia sa o tamo mo ke tane o tene le fanga o maeva ia o le mata river le ngo le mta fanga o mata o na tau le fanga ina le mta fanga sa fa pe ona lau I lo ai sa mo ma si o tatu ia mal nei fo tu malo ia o no to ale anga fai o wala ia to titi a to la fai tu la al volta vale mta fanga o no le o mo tele mo alo fia I ta vale ai mai se o le to mo wai e li I mo fai pule patino el nu e si la to wala nga o ale tau si ai na yo la to wainga ono batau le o atu ia ni tanga ta fao mai o le au te fa tangi si ai lo fionga le minsta ina ia fa vave vai se me vave fa le ai le awala o ai tua ia si o no o mtau o si fia si o no mtau tu le tu mta fanga la wi lo fo I on tau al champini fo na la ukikiti e sa fatino awa mo tele sala fai ia ma awa tumo nei ia le iai mas fai ai ia champini Samoa to champini fa va malo ia ol mena mitai ia fa tai mole langoina ole ngata la kiti Samoa ia fa pena fu ele kiti fa va malo ai mai se lava fu fuanga sa fe ngai mal to fa mai te o tato kiti Samoa fa tai pau al tu lalo tau tu ilunga nei fai longo nei au kiti lima vai aso tu o sa vai ai malanga mai tu mo nei pa pe fo el mato au tua fai malanga mai aso umaile e o mai pase ono se lau sa vai ia ai ato ai masina ipu ale mo se trofi ia o sin tala au ia el tai vole le mai ai pe pese atu ai tua ia lai se me tu ilu mo la fil ta vale me pese ia ai ia il tonunga ia fa tele ia mo me o ma walonga a fai fo pa o papa se fa matalang ia fa malu luat malu ave fale ile fa fonga anga ia al Palemene e mai se o tatu o tunu o fionga ile fon ftalai ia onai langona ia mamanatu ia e tu inatu ia wa fo ile ia so
na tua me la fala wa telefo ye o le fia mau fasi umi ai peta e o langona ina e fa ma malama lele me foi sa fsiringia il Palemene o me ta o ma ai sea le o tai o tiute e o le si me le o wala mai le tele o falao ya ai fa tai mo fautuang ya alo fangia le tua le tato Palemene fangia le fionga li Palemia le sui Palemia min star ka peneta ma sui min star ya fa pe fol nai tu mal e lo fionga le li tai o le tua ngai le sui tai ya ma sui ma malu umol tato Palemene ya a mese fo le fionga sa fa pito ya ma si auto vaenga tuto tas ya manu ya tele ya lo fangia se o matu tu malo fa fengainga ya mo wale ola le au no fa tai fa malo fa tai a malo ta pena lo fionga le min star tanga luenga ya e matuale fa ngo film ta fa yo ole ta fa yo fengai man tanga luenga a mai se lave tulanga i fola au fa saina ya o ta pena nga tai fale ya o ta pena fo le lawele le ya mai se o valele i vaenga o mai ka ko poras ya a war fa tino ino nga luenga ma maftu le venga fa manu ya tu le tua lo fionga min star fa pe foi lo officially ma le tanga luenga ma o to uma o lo to nga lu lue puno wai ya a wale tausia o le tanga luenga lo official duty ya o tato o mai le tanga luenga o ele mafuanga fanua tu lai mai lo fionga min star tari foi tau nisi vaenga sa o ye fina ngalo le mauta Haftai lo fionga le fonga ftalai mo le mato wa manoa. Ai le si ia le va au le nei ai nga le tai loto. E mua na ufa talo fatu lo fionga le minister lango. Lo fionga te aperto. Lo fionga le ofisa sili. Lo ftalai nga urungia. Sui ofisa sili umar tato wa inga yo natulanga falupu. O lea le asi lo tatou sa le vaitele. Tapua i maia. Ai se i fai so tatou sao. A wār fo wa i al mtanga ruenga o tupe. Lo tatou wa inga ili nei tala o le tupe. Pa ia o lo i tu malo. Sau se taimi o na o wafe atu lea. A wāla tau tapua inga. A o alo faiva al tau sui. A wasa moa mo na upafai. Ia whawhetaia le alii lo watua. O le awa o ina mai o lima i le taua. Ma o tamai lima e taua i le taua. O le alofa mai i a tea. O lo olofo ia. O lo mawalunga fo ia. O lo whaolatanga. O lo tarita fo ia o te whaatua iai. O le na te whaatua ilalo ina lo nuu ia tea. Yo vai. Aua lava nei te i mātou. Aua lava nei te i mātou. A ia foi lava le vi inga ia te oi. Amen. Mapua ne ia i taputoa. O li e peo tupu i vao na momo i lupe o le afiafi. Ai malo mua ia le ngoa ipua ngā whangua. Ai sau fia lele le mangu ngā ukufu. Awa o lele ua whaale lepa ia au mamau. Ma e ki alolongo o teunga ngā kua vau. Awa wangofo ia ki a seu o whale mua ma whale vai. O ngā pau ai leo kua au ngā fōmali.
Ai manga kua i le loko. Le kui fafau. A Samoa fai mai. E lo loko a le moanga sau. A ua iloa pe nginga kaukeli. E maualunga foi le langi. A ua iloa o ngā wheku lau. Lea ua mafu ai. O ngā whakaukai. I kumu maunga maurulu la au. Upu ar kai au maleasu. Laua fionga le whangawhikalai. Le foi wa umo e ngai suaki rau kauko le kuao malo. Le foi wa kuer fa kamaswari inga o le kaukai o le vas. Inga wangi le lai ma le fisanga. O ngā soua ai leo ka muriaka. Ai aku ngai le aku vasa. Ma le aku vasa. O ngā ka oko leo le kai ka fola. Ma kai lo maloma. Lawa fionga le whangawhikalai. Kauia e ngō whakalofa i riku aloa ia. I le fio lawa fionga. Whakalofa i le fio lawa fionga le Palemene Filifilia o Samoa. Lawa fionga le sui Palemene. Mingis ka or ka pingeka. Koua fionga i mingis ka langolango. Lawa fionga le sui whangawhikalai. Ma le paia o le ngeiku. Malu kaue, le lai kua le malu. Le fio lawa fionga le kai o le kua ngai. A fio lawa fionga le sui kai. Ma le paia o le ngai ku. Aia le fio lawa fionga le sao ma whapiko. Ma le paia ma le mamalu o sui ku kua kasi. Whakalo fafoi le fiora o fionga i le au mamalu o le malo Samoa ma lau masiofo. Le afi fio ko o fionga i suiao ma kou wharkua. Lau o fionga i le whamasingo sili ma le mamalu o le whamasingonga. Lau o fionga i le preskenga o le whamasingonga. Ali i makamaikai o le whamasingonga. Whakalo fafoi whaurulunga e kare sia keri sianga uma i Samoa. Susunga i whawhiangainga o lo whawhalele malu i so se fioanga. O kou o lo kuia le murivae. Le ao maripo. Whangoa mangu i le kua. Inga ia kongi mangua wa Samoa malangkapua inga. Ai ke ingange o le maukafongo o Samoa. Whakalofa e le mawai. Ko fionga i whaurulunga. Makanga duenga al malo. Whaurulunga pisingisi ku maoki. O ko uro vai malima. Iai lo kako malo inga duenga whai. Malo a fua i lau maua. Malo le pale. Lau a fionga le whangawhikalai. A whai o ke whapea ku whakulou sa whakula whai o oenga pule. Whakulou foi vai kuku o oenga pule. Whakulou fingao o oenga pule. Makia i kuau o oenga pule. Wharekoi o oenga pule. Palauli o oe foi nga pule. Laua fionga le whangawhikalai. A whai o ke whapea aku whakulou oe le urmoenga. Kulou foi oe kui sa mau. Whakulou foi oe lufi. Aia oe vaa o whongki. Whakulou foi le whiangainga ku mua mapule a wa oe a inga i kai. O kou paia, ma o kou sa. Samoa lele ua malu kaue ai kia whaungei. O ngofo ia ai kia ma walolo.
O lupe ngā whaia e fui a wā Samoa ngā whai. A lele wa maru ka we ai kia whau, ngā veke ai upu, ma malingi ai le koko Samoa, a wā Samoa ma songa rumanga. Ele whaangalo inga whoi, ngā i o ka ko uso i kukuila mangua, le fio la o fionga ko vangsili, a fio la o fionga ko vanga rukenga, ma la o lua ka pengeka. A fio peleskenga o tangaki, a fio sen koa mawalunga, ma mauka. A fio fonga whakalai whai pule al mauka, whamasingo sili, ma le mamalu o le whamasingo. Pai alea wale a fio sua ma vai whangua, o fō mai kulangi, ku auma, ala kaua, sa ole ma sale au mua. A fio le la au ngā mokasi, fio whakuia le moku, ma upu ia ke oe mangu kele. La wa fionga le whonga whakalai. Au kele i o aku, a wā kau kai o le mauka, ngalala o ai le sao li ngei ainga. Kau ia inga whaisa mā kou kala e whawhikai ai, le fionga le mingiska kupe. Ma le mamalu al makanga luenga. Lau fionga al mingiska kupe, lau fionga fo ile le sui Palemene. Whawhikai kele, mori ngei kala ar kupe wā whiairi ngei ainga. Mā kou mangaku o lau lima fo ai, lea wa mafu ai o ngā mā kou maua te 4 milionga ongo se lau lima sfuru waru wafe, wha se lau lima sfuru fiku ka la. E ui ngā unga pa ula i keki, le mea alofa mori ngei ainga. Ai mā kou ki karikongu, ai ia ia mangu au. O ngā iai mafuanga, ua mafu ai, o ngā le au sia le vaenga le. E kusa mangesi o le au whai ngā luenga, wa le mwhai on koe, ua wha se e aku i lesi vaenga. Ai mo moli ke le aku le nganga whawhikai la ua fionga. E kusa ma le pola whasoa, a wari ngei a inga malulako wha moe moe. Inga wako fia au, o ke kaua venga kai ka inga o le makanga luenga. I le kausanga nga kia ngei. Lau fionga le whonga whakalai. Ele i masio. Ele i misi. E ngā solo ako ka ngaka. Mga o miangi whangua ingo ngofo ai. Ka ngaka mai sawai. O ka ngaka mai kua. Ma ka ngaka fo i le li o re kaulanga. Kuri loa la ko ka alosanga. A maka mai le luafe ma le lima luafe ma le varu se pa ia le luafe ma le wha. O le mamaonga i kua o karusanga ka ngaka o lo ka kouakungu. O ngā alu leo le whiau, ma whakonguinga le makanga luenga. Se aku mai sa la kourisi, ai au mai ngā ka whewhe ka lo whae le o fionga le whonga whakalai. Ko ki a ko luafe ka ngaka, o lo i le lisi whakarikari ua le ai ma se whangua e kasi o le malo. E mawhai o ngā koe kuinga i ei ka ngaka ngei. O lau ka kalo ngā whai ka ngaka. Ka oko mairo kou wha moe moe. E le whai ngō fie. E le whai ngō fie. Ai se a, le wasulu mai le kaimi o le mingi skafau. Aluai le vaenga le ala o fionga le whonga whakalai. O ngā alu leo le mako wasi a singa. O le makanga luenga. O le whakua alua pe koru kausanga kalu on kau kufakasi. Whangua uma o le mālo ka ape. Leo a maka o ngā au mai le kula whongo o ka oko ngai kongo le mamea. Se ia kufakasi ei whangua o ka komalo. Alu leo le mako wasi a singa. Kalo whae ai ma se whangua. Ai le mea lai kupu. Lau a fionga le whonga whakalai. O whangua wa ka ua o whangua o whawhakoanga. A maka aku le 5 eka, se 4 eka, 2 eka, 3 eka, 5 eka,
se lau eka i le wha se lau eka, a le ka ngaka e ko kasi. Na ua fionga le fonga whakalai. Ia, o ke le kau whaiak. Lea ua uma o ngā whakaoko le whakofala inga le minska. A ua le wha moe moe lea. Ise a, lea ngā koe kia koru wafi. Koru wafi ka ngaka o lo mga o mia. Pe kuaka eka, pe awha eka, a lai kau se me mawai. Na ua fionga le fonga whakalai. A maka kui whale lau ngiu o lifa, a le isa, fianga kang malala o ke moli mayok. Alu waku ai fianga mauru waku kau whal pui pui. Kai lua se lau, kai koru se lau eka ka ngaka e kokas. Pasi mai kai rengo fuanga iai le afia le pisi. Kua aku ngā o iai lau. Lau asesina. Lea laingo mori mau. Ma whai meia. O ngai sea, kumu le alofa. Kanga ka walewa ngā avaku karsanga. Ai langa o fuafuanga sa ia foi o ngā ngofo inga. E lisi whaafako anga. Ai sila lau a whionga le whonga whakalai. A whai o whao ngā le lisi lea 5 eka. Penga se awha eka le mea lai whao ngā. Uma ngo ka milo I lifa. O lifa le singofuanga. Pon makwai kele a fangua fafakuanga wakua kau I ol meleng faile kalonga fo ile ole fangfanganga. Ile kau fa yakun moka. O la wo kau ia I kangaka la ia ko fangua ko mo mele. Nga o ngo fa penga. La wo fionga le fonga fkalai. E mo momole loko. Mau sole alofa. A whai o whaalongolongo mai le lean poa dal mkanga duenga. O lau kala le masanga whai pe a whai fumu. E whai lau kala whakaikai o a whai o au e 5 eka lea ngau karo sanga I mkanga duenga. E au iai lau whangau. Au iai whangau o lau whangau. Au iai whangau o lau whangau. A whai a kua se furu au ngā kupulanga. E au a I le 5 eka le kasi. A lea e maka umar kua kele o kako wakungu. O lo ko sa ilinga o la ko fangu. Nga o nga ufa penga ku lo fionga o fonga whakalai. Ya, lo fionga o fonga whakalai. Sa usa kaiminga o aku le suyo le mauka. O le le malo I savai. Sa le longa ko se lau fast food eka. Pe yon ka ua le kai o le kuangai. Lea ua uma o nga whamamuru a war kaulanga. Ua uma nga fua le lua se lau mo ngkupu. O uma fo nga kufa. Se lau mo nga kupu, la ele I fuainga e o mai kaimingei. O lea wa makang whanga solo yei fo fuanga mkanga ruenga, pe a pasia le kalor kupe, o lo whakalang wenga. O ukai vai aka, le mea lea o lo yei le la pesi, ma yei pa povi ukai vai aka, kasi nga whangua kele o le kako malo. O lea o le aharusa I ringa mkanga ruenga wha popo, Whangua uma o le maaloi le mokele I sala whai. O le ala wha popo. E o mai fwoi luma le maokangei. Le au whai o ele o le maalo. O lo I savoi a koa. Kua ako o le ele o sale le longa. Ngai kala o ko oko ia la o fionga le whonga whakalai. Mane ngiei makanga luenga le kaimi o mako ka ngu umai ko kongu mako fia o ka wavea le makanga luenga. Kilo ma le halofa. Ise a. O nga o kangaka ngei kai kuaka eka. A kilo le kaimi o lako ukalo sanga. O ingae mo momu ai le loko. A u koe kilo I lesi au kafa I le mele kupu. Ke le le whangonga. La ufionga le whonga whakalai. Sa afia finganga le mingskao. Ele mfonga whangua. Ise a. Inga ia soa lau pule. Kufa. Whasoa. Malisao. Awa mga onga o kako wakunga. O ngā ua mai lea la o fionga whonga whakalai. Ia I la kounga lala o ai. Le ka ele o le sā o le ngei ainga. O le a u a maka mai I a palauri lea kodu. La o fionga whonga whakalai. Ia I la kounga lala o ai. Le ka ele o le sā o le ngei ainga. O le a u a maka mai I a palauri lea kodu. O le a u a maka mai I a palauri lea kodu. O le a u a maka mai I a palauri lea kodu. O le a u a maka mai I a palauri lea kodu. O le a u a maka mai I a palauri lea kodu. O le a u a maka mai I a palauri lea kodu. O le a u a maka mai I a palauri lea kodu. O le a u a maka mai I a palauri lea kodu. O le a u a maka mai I a palauri lea kodu. O le a u a maka mai I a palauri lea kodu. O le a u a maka mai I a palauri lea kodu. O le a u a maka mai I a palauri lea kodu. O le a u a maka mai I a palauri lea kodu. O le a u a maka mai I a palauri lea kodu. O le a u a maka mai I a palauri lea kodu. O le a u a maka mai I a palauri lea kodu. O le a u a maka mai I a palauri lea kodu. O le a u a maka mai I a palauri lea kodu. O le
Lo fionga le li fai pule. Sa o mawhamaongi oi. Ko lua wheeka. Le wa uma nga pasia ka penga kai whamamulu aku le sea. Awala ko ngā whai. Ma wa uma foi. O ngai ia I lalo le makanga duenga. Vai ngai ia. E pei o ngai e saungoinga. Na o fionga kupfia. Ma ko kele alo se aka o se la au. Sa o lele lau saungoanga. O fionga le fongtalai si e falstaff. Ia, Maria Fengole forsanga malama ale minstalo tu la mai le fionga te tai o le tuangai tu atu le avanoa. Malo le fionga le minsta e la forsanga. O lo o fafonga le tunu. A mes foi la to ia e fitu tonu ia ele ia wa farong atu. O ia ele au malosio le fionga le minsta. Ana foi tangata. O umon foi la to lisi. Le lau te fia malmalama. Ele sa noanga le fionga le minsta. Ai ta wele upule fa mamuru. Ana lau fionga le fonftalai. O le whamamuru o le whaai. E fia mamlama po le atonu a le winga. O le saunoanga al minsta e whamamuru. Ia, pea o maua mai lau fionga le minsta. Ia, o le whaabinga ina o le whamamuru le fsiringi e le sui lo whaui la vea, mrangang whaaloa. Ia, whafkai le whaui la vea le sui mamalu, ia po le kai ka yo le kuangai o le wa e ka ua le upule a whamamuru o le lima eka e whamamuru aku pe lisi aku pe ngā lisi fo i ka ngaka e kua kasi le anga mafuai ngā whaile ka la whamamuru aku e lisi o uma ngā whaia ia inga a o le sila ma lau ai I le mea o walua i o kia siasi a o wha e kanga le mea lau wha pe afa eka le mea o lo wha o ngā mai le lima eka lea lau wa koe kilo na makanga luenga. Po lea sesia ia inga. E koe a fua. I le vaenga lea. Langa I kele a mea olo kukupu mai lisi whafakoanga. E le ia koa kausanga nga lisi ai. Au a makan koe vaku karusanga I kokongu. E li liu I le kangaka lai mga oai. O I ku umai a. O lea sa ili e makanga luenga. Po lea le mafuanga. O lea li liwai. A o le piki ai ka lafu le sa whaikongu. I le kukongia o le lisi, I le lima kausanga. Lau fionga I le fonga whakalai. Onga o maila ia le kupufia. Lau fionga I le halifai pule o whale akukasi. E le alon makanga luenga I le upule al saplist. Sa o mawhamaungu. Lau asia singa ngalu ia le isa. Ka ukia le meanga kupu inga. Wa yo fa mao ngia le sa o lau saunga. La wa va ku alfa kai kai nga kasi nga mako ka wa ku yai. Mau ke aku. Mo walbe sa ili po fele o nga ele au mai fa ki o nga le kong. Ai mako ku nga o mali ur kanga ave yai ele. Wa fa se e lo nga kali. Ngo fo lo nga kali. Masa plist il ko kolu fa fe au. Mako mau ko el fa fe au ko kasi. Valu se lau ka ala le kupe ko kongi el fai au ko kasi I le kangaka lea ai le iloa le makanga luenga anga leo mai fai au le makanga luenga e le iloa le vaenga lea o ke fa kai fo I le makanga luenga I le maka ala I vaenga ia ai lo fionga ku fia e le pepelo sa nganga lo fionga o lo kupu le mea nga I le kai minngei ma o lo ave ia I le fa mua le makanga luenga se ia ko kilo ma va ai po le a le mafuanga ai po le a foi pe iai se fasalanga pe le ai I ko inga mea fa pengei ai a fai ua le mafai o fa kingo nga luenga le fa foi mai ele malo I kong e fai ai fuanga le malo onga o le ko kele o kanga ko lo mga o mia le
Le upulea I whangua whale angu ma whangua a kuma oki. O le kilo ia I makanga wenga. Sa on whamaongi oi. Le whoinga e o aku maka wheiloa I. E ala yo ele. La o fionga ele ni whaipule. O le whainga yeisa I linga makanga wenga. E whaifo yo lo ngau. E sa ili fo I makanga wenga. Po wheka o kongu e whamoe moe peonga e karsanga inga. O le kala lea la o fionga ele ufia. Usai ma le afea o le lainga. Ia, salo leu tu lai mai fale atatasi langa sa whaali lona finangalo le vaenga le tu atu le vanoa. La o fionga ele whonkalai. O ke momole atu whaftai tele la o fionga ele minsta. Na lava te me whatau no oilo finangalo. Le o manino sa noanga le fionga le Palemene. O le awa o tu atu lava tu langa ye. Ma le tatalo. E te tauan sila la o fionga le minsta. I au lape na mafua e on fatino. Ye na whawhainga luenga nātai. Awa ale whasa o ale me se tuana. E le mawhai na sa o lumana. Awa ale mele o matawina. E toi sila po le al mafua angara e no wha freehold whanua tau Samoa. A whai e manino mai le mena. Laia te au isi whamaumau. Te iawa avatu wa freehold whanua tau Samoa. A whanua le aingane. Au te le toi tau tō lau ina atu le tele o ele o le aingane. Sa foa e tua a matua me se lava le te me tula me o le fionga le Palemene. Ila na pule faitalia. E le toi o yes famtala. Le tele ia whanua mai le ele o le aingane. Le whatu o le tina eno le malo. E o ai puna vai. Fulo so me whapena. E le o tangi sa lava le aingane se tō. A o mata wina. E le ngata ina whatino le me le sao. Ia a le lawa o tō mori mawina. Mala no o tau sangatu. O le tele o le alofa. Ia o te lofa ia o mafoi le alofa. E tele ina se ai te loisi mea. A e whaafitai o lewa e sisila mai. A wā o le tāua o whanua mai le ele. Langa fiso o tai ma le ola o tangata. Fiso o tai foi ma le fofuanga le atua. Na whai o tangata i le fuefu ma le fulefu. O le ele. O le mea na e whataua i nei o tangata. O le whanua ma le ele. O le whasiro manga le na. A whai o tūlanga le e te iau o whao. O malisi mea sa matawina. O ma le taimi o le lisi. Le lo ngoa le tangata e ona le lisi. A extende le malo si anga le ofisa. E unoa ma se fisiringi o tangata e ona le. Le se iwa maturo le malo si anga. Pule ale o lato. E to e su e atu. To e whao popo le si ruas fultau sanga. E unoa ma le sira fia le tangata e ona whanuma i le. Wa e mawhai na uma le ruas fultau sanga. Wha muta ina. I le pule le tangata e ona le. Ai fōlinga mai. O le la whao ngā le malo si anga o le ofisa. La tau te whai ele me e pe fōlinga mai o la tau e. Ia e whaftai o leo mau atu. O tā ua lo fina ngalo. Me si fōli mele sao no ele fionga i Palemene. Ia nai fisosoani e tūlanga whanua mai le ele whao ngaina. E leo pō se rilo. Fulu o sou la whao ngā le IPC. Ma isi puna vai umole. O tua le PM vai tangutu. La ae sa o loto. Ia ae si fōli malo. E leo tangi sa sele. E pe i fōi sina wha maa vengai. Pili o vai ni ai. O lava nama toe. A whai fo ele ai. Ai ia toe wha fo i mai whanua e na avatu. I le mafu anga na le na avatu whanua. Umane o le nā wha moe moe. Ai ave anga i sa lasi. Ia se isi sila ni. E mwhai lava ni tātou tu nai. I le vāo au ma le malo. I le mea ta oto le iai. Langa o le anga sala le mea nā o le e whafua se o mea tō tino i stangata. Ai sila ila o fionga le minsta malo whaaloana. Malo vaftai finangalo tāua le whawila vea. O lo tūlai maritai tai on malo. Tu atu le vanoa. Vaftai tai lau fionga le uftelai mo le avanoa. A tonu lewa maea o na ofola le au wivi atoa le whamoe moe o mtanga luenga. Mai tasire nei mtanga luenga o lo matai tu el whainga malo. Mo lesi 5 tausanga lumana. Aisea, ele o le tunu, ele o le malo, ele whaaleanga no, ma ele tu maoti. Ma e te taua o na tatou matai tu, le lei.
e le tutupu ni ele tupu tangata pine fa mau le utato fa longo nei le talo sanga le sa oka ya no lo voi office ele ofi taimi uma maso uma talo sanga wala upu vai tu si lalo transfer mtanga alwen atasi le mena mafuai ona manatu lo le malo to e mai uma ele mtanga alwen atasi ele uma sai ole estate tausi ele uma sai Samoa ele uma sai le MNRE tu fatasi ena mai rola ia tu fatasi mtanga alwen to e liu le ia por alme la fain te fama ni na me le tanga te to tasi ala sa fa irungol fa sela di masela weka fama ni me le te to tasi ala sa fa irungol sela weka lima sur weka se fulu weka o inana tupu ai le fa so ala le e le te tau e la wanga i mai nei le tunu fia maua se vai panoa sina pausisi e fa tu se fale se fa onga tamaiti se vai nga luenga no fo mau ia pia e la fe ngai nei mal minister mala nam tanga luenga o la u tu ala lo le minister ia e to lo te fai le fa taulea ai ai ni fa no o le te ta watu lima eka e na le eka la fa nga e le fa nga uma fai le fa tau e la te lima fe tanga ia fa tati pa fa fonga mai la tauia o afo ia inga na fai mo le teimi mo e te tau na malama lato ele na o lato le fa tali ele mana ongo le tunu fa fere fia afe tangata le ua nau mai mo le fia mo se me at least a kora ika ina ia tari la le mana o le sau mo le teimi nei ia ma le mea lava lea tatou te mai tau le teimi nei ia fai va ai malo fai va ai fa lolo ana va pena atu ale nganga yo tato malo tutu mai fala popotonga na itoru le malo tasi le tula fono e fa foi ai tasi ai inga fa tula fono policy ma me umma e fa foi ai ina ya wala ne fa ile mele esel me AVI esel tele AVI esel tau AVI ma ese umma o le tasi nei mtanga luenga tua ye le malo ya na tupe maua o tupe maua mai lisio fanua le malo tua vo ye tato talo le tupele fai aisa o le si puna vai le langa wa ma fai tangata no mai lisi fanua lisi falo le malo housing ma me uma ma me ngai mai ye maua le si ta ai ngole tunu ai o manatu e ama niel tu langa le tato vai le telo le tunu o so solo mai tu lo lava sa vai ma nu tua o le lato fa na una inga fia maua se me tua ai e vauta ua le tupu fia tūlanga i whanua io e sa o lei o singa tau langa na mātua na ave mo te teimire na aftu nai anga leu tato vai ua ngai le malo e whako meso lais mea uma o la me la le whai ei pēr whapēr tūlanga e tala whea ngai ai whatala noa i le awala e siri o na tūla i se tūlanga le lei ia manuia le malo ia e siri le manuia o e ona whanua ia malwha alo sa noanga matango fia ia tu lava no lo fia mista ia se on sai me alo fia mista lo tu lai mai foi le fia te le tu mai tu lai mai te fa popo tu al mta opula fanua ta tu te talanoai o fanua este tausi po fanua sai la lo este tausi e leona o failoina le anganga atoa na la tuele malo ma whaonga lol te lo whanua nei ona utati tia leo ngā e na uatua na e ia whāti tele ona whaeleo le unga le nā teimi e le whāsilau eka lea tuana i mato sa e le whātu anga e te tau ona whaali liu ia ele na e whaiai ia malai ta alo leu ai nei tatu whanau e le tele malai ta alo na whausiai le voi lai usuai whono le whawa malo al whatu penga
La whaiai lei unga il teimi la lafi sala voltol. O le amata wha tau atu i tua. Whanua le este tausi tai kwata eka. Mō tātou nei mai savai i mo pōru. Ele aini ele pia no foi ata kwata eka. Ele tau e tol sulu luafe lima salau ta la ele kwata eka. Le lana wha mamuru mo muai le afe le tau mana no le afe lima salau kwata eka. E an wha solo ia lea le rue teimi lea. Ua wha matua tua ia ni ele. Mō tātou tangata mai savai i mapor. Mawa e lona ia lato kwata eka wale whaonga i lau whanau. Ai whamatu le si vanga tele. Mō atina, lela iai i atina tele i o Papovi. E le mwhainu whaisa Papovi se li meka. Lela na mafuai nu whaili ungal kapeneta. Ta se lau eka. E la ia tangata o le aia e a fo e whaiela le telo la to Papovi na le aluatu le fianga ma whaiei whai ma le unga e whatu ai ma si atu ai ma tatu el tise whatu ai na i afi tele ona o piso o i il mesa i tanunga manono le lana lai ona whamatu i a ele o le urua i teimi lea ua whatino ai ne mea mo le atina e o le tātou tunu. I tangata tai tō tasi. E le taimina amatai on whasalalau mea. E le i tere tangata e na tāru sanga mai. E le si whai pisa nisin sau e a te au whai mai. E whape whea o ngā lisi nei mea. E le tai lava e a ele. E matou atina e tele. Ele mawhai e se kwata eka. Po se fulu eka. Ai matu te mana mea ni eka te tele. O le ungana al malo le ai. Pawa lea. Ai ta awhina leo no afi eka. E toi tau mawhai ai le este tausi pe mawhai. A whai na le leil taimi o New Zealand. Ai o mai lo e le tatu taimi leanga loa. Mafu e sea. Ia wa so solo tu ai. Ele nganga fo ile masani e tatou o foi ai me al balo na taimi o le bana ile me fasi mai povi o le tulanga na faina tele ai ele este tausi taimi el palangi ele me fai on sauni me fa pela taimi o te ko vai tatou o le fai a me ai a mai povi o mai taimi le la fai al melna finga tai tele ona to e fa wau peta to fatto an fa per ai lo to fai per e la fo na la ona fa no per le ono afe e kai ono afe le valo tu stai mai di bafe ono afe e kai o e mulfonua e to fai ai le este tos io le fo sa tu la mai lo fie me to filo ia le fiora le Palemene e vaia ina toyatia ele este tau se me whanua e savai o le tulanga la tau tele ai lela na whatu mai fo i fie me teimile la e tau o la tu whatasi whanua i se pulanga tas i ona tari le ia fie me le ungal kapeneta la whatu ia fie me wa o ia le sava ia ia beto ele leo mawatu lo fio ngate tai tu ngai leo mawatu o manatu bala mai foi le tau ia leo mawatu no fo ia on ta upua ia wa sa no ia a le atunga lunga le minsta e onga le matanga luenga o le fa mamulu atu le ele ai o ati na ina se vai nga tele o le ele pe o vai nga na o le li fa ele fina ngalo o le minsta e onga le matanga luenga o le a fa ye se fu al malo ai fa malo fa tai lo fa na tu mai fa malo fa tai lo fa na tu mai pe le nga le na ia e ta u te le mele sa no ele minsta mo ia oi ta se lu ye lo sa ta u o vai nga le ia fa la toro ye se me fa fina ngalo inga tu soli ha mo le mole ala o fio ngana lo fio mam la mal sa no ngal mista ele tu wa fe e kale ave le sea
po le atongu po le sea ekalesia po le sea holele o le Samoa Export Authority. Amal mole. O le ala fuatu minsta e tari ai le finangalo fale atu tolu. Fa wau sa no anga la wafionga le minsta. Sau se kai mio ua aku le fionga kai o le kuangai ma le fionga kufia. E la ukari mo kuia i le fionga le di fai pule o faleaka le a ngume la kodu. Ia o le whapupunga o le SEAR Samoa Export Authority ngai ke sila fia. Ia o le karipupulea i le wafionga. O le wafa mawinga le saungoanga la wafionga kupufia. Sa o le lei o le mele wakupu. Pea nga kau whaiaku sa mako kala le kaimi wara. E le alon maka ngā ruenga siaka o le la au. Wha sa o lo saungoa mai ua kele kaka wa saplisti. Whangua ku maoki, whangua whare angu. E le sa mako kala e whaiakua. Ai ka oko mai lo finga ngalo le la whaisa i ringa maka ngā ruenga. O mai le fionga le kai o le kuangai. Whafkai kele amo le a o inga o ngei maka ngā ruenga. E whalongolongo fo i marikokoa. Lau saunga mako ke le seruak. O ke whasa o inga saunga lau fionga. E vaenga umai o ngai saunga iai. Ia ai ka oko maia. O lea o lea kilo le iai marikokoa. O le aunga malfa moe o sa mako kaumawhai aku. Kolu wafe mo ngā kupu ka ngaka o le kako wakungu. Mai sa voi kua li o kaulanga. O lo mga o mia ngai kua ka eka i ngufo ai. O ngai sea, o le li o kaulanga wala kalaka i ngā luenga, ma le whao a o ngai inga o whangau. A o le mea o kupu, o le se mea. O le se ele. Le ua mafua ai. O ngā kau mawhai se si fuanga le maka ngā luenga. Inga ia whai ai se whai unga le lei. Mo ka ngaka ngei. Lewa uka fier kai miningei le kuskar sanga me o ka kako wa kungu u ia vangoa ngi fangua ngo foris. O ngai sea se i fofo mua le whawhika uri ma le mai lea. A mai a. Ia on koe ka kala leo le vangoa i kua. Mo kako ka ngaka. Ia. O mai le maka upua le a fionga sui fai pule. O pasal le anga ngumela mua. Lawa fionga le sui fai pule, ya. O lewa umonga e whaafofonga i le saungoanga i le fionga i le kaikai o le kuangai. E pei o le mafuanga ngā mafua ai o ngā fuar kaulanga i sawa i le lua afe varu se lau fikus fulua eka. Lewa umang koe whafo i akle lua fe se lau fast food wha. Kolu se lau fast food eka. Ia o lewa wha o ngā inga i malo. Ngā fo i ke sila fia. Le kau i kupe ngā waku e malo. I le vaenga lea. Mo lau sila fia lau fionga le li fai pule. O lea fo i wa umanga whaife uka ngā inga le malo ma le fio anga. Ngā ia koe pale pale ein maka upu lea. O le kari aku lea i lau fionga le li fai pule. E kusa ai fo i ma le vaenga le kauia le ele. O le wafu peonga la vea i le vaenga longa lua o lau saungoanga. Ia, o lo whaia iei sa i linga le makanga duenga kai mingei. Po whenga maka mai ai, au whea foi, o iai, pe ngā iei se kaui, pe le iei se kaui, o le whaia i le sa i linga le makanga duenga. A la mako kakalo. O lai whaafofonga mai le whare fia ma le whare salawhai, ma upu ia ke oe sale longa, lava le ongo sa. O fo i lau fionga le li fai pule, lava pea le ongo sa. Sa i pea le maka ngā duenga. Ia, ingi wha maunga. E wha pe ngā onga wha maria i ngā ile ngā kua le vai. Ia, ai ke ngā nge fo i al malo monga ele, monga upu fai. O te vai lupe ina le saunoanga matanga o fia lau fionga le li minsta. O na ua tātou tau nu tonu mai fo le tātou malo longa o le uli, ia o ele o le manatu. La to e wha wau lau saunoanga, pe a tātou to e tau au fia le tu la e lua i le uli nei. O te whasisi la tu wha tatia ese tau o manga le fono au fai tu la fono, mo lana malo longa o le uli.